بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха العذر بالجهل олуш долчу жайни тӀера ворхӀалгӀа дарс ду вай, вай соьцучера кхидӀа المبحث الرابع, биолгӀа таллам, вуьшта аьлча, йиолгӀа тема ала мегар ду цунах. Кху тӀехь соьцийра вай даханчу дарсехьа и кхоалгӀа талламехь вай дийцира, билгалдаьккхира, кху жайно вайна довзийтира, и бехказло ца хаарна, бехказло мел елларг, и верриге хуьлуш вац, къа ца хуьлуш. Мелхо а хьенехан ца хаарна бехказло ю бахахь, цу хьенехан къа доцуш хила а тарло Далла гергахь, цу хьенехана къа долуш хила а тарло Далла гергахь. Иза цуьнан хьоле хьаьжжина дара. Ткъа кху талламехь, я цу талламехь, цо вайна довзийта леринарг хӀун дара, и бехказло ю аьлча, и бехказло вай мел елларга, цуьнан къа хуьлуш дац, и цӀена стаг ву, и веза стаг ву аьлла вай и цӀанвеш воций. Цуьнан шен къа хуьлуш меттиг, и бехказло вай еллехь а, и къа ца хуьлуш меттиг шен хьоле хьаьжжина. Иштта ду цуьнан хьал. И бехказло яларх, къинах вай и кӀелхьарвоккхуш вац. ХӀокху хӀуманна ца хаарна цуьнан бехказло хиллехь а, и хӀунда ца хиира аьлла, и жоьпе озош меттигаш хир бу аьлла, иштта цунах дерг дийцира кхоалгӀачу талламехь. Ткъа тӀаьххьара дарс дерзош элира цо, хӀинца хӀара биолгӀа таллам цуьнах хоттабелла, цуьнан чулацамийн таллам бу аьлла. ХӀинца дуьйцу цо тӀаккха кху биолгӀачу талламехь. Дуьйцун дерг: حكم الخطاب لا يثبت في حق المكلف إلا بعد البلاغ. И шарӀан хьукма пхийттара ваьллачунна цуьнан хьокъехь и тӀедужуш дац, цуьнга и цкъа дӀакхаьчча а бен. Муьлхха хӀума схьалаьцча, хӀара хӀума мегаш дац, хӀара хьарам ду, хӀара ширк ду, хӀара куфралла ду, хӀара тӀагӀуталла ду, бохуш долу шарӀан муьлхха хьукма дуй, хӀара вай ца мега агӀонаш хьахий, мега агӀонаш схьалаьцча, хӀара ламаз, марха, кхидерг аьлла. Муьлхха шарӀан яра хьукма. ХӀара хӀума дан дезаш ду, хӀара хӀума дан дезаш дац, хӀара хӀума дан ваджиб ду, хӀара хӀума дар хьарам ду аьлла долу цу шарӀан яра муьлхха хьукма, иза пхийттара ваьллачун хьокъехь, пхийттара валаза волчун, уьш хьала а вахьа а тӀеэгаш дац и девзаш ду вайна, и пхийттара ваьллачун, цуьнан хьокъехьа и шарӀан хьукма тӀедужуш дац хьуна, боху цо, إلا بعد البلاغ, цкъа цуьнга дӀакхаьчча а бен. Цуьнан девзаш хила деза иза, и хьукма цуьнан тӀедоьжна ахь ала. ТӀаккха маьӀна хӀун ду цуьнан, даханчу дарсехь вай ма-дийццара, цуьнах хоттаделла ду-кх хӀара. МаьӀна муха нисло цуьнан? Цуьнан дӀакхаьчча а бен, цуьнан и тӀедууш дацахь, и дӀакхаьчна цуьнан дацахь тӀаккха, цуьнан тӀедоьжна а ца хилча, тӀаккха цуьнан къа муха хир ду? И ду-кх цуьнан маьӀна. И цуьнан дӀакхаьчча а бен, и цуьнан тӀедууш даций билгалдийр ду кху дарсехь кхо вайна далилашца. Далилаца дийр дац, бакъо езачун, нийсо лоьхучун цхьа далил а кхачаме ду, дам. Цу бакъонах букъ беттачунна ахь 10 далил далийча, цхьа хӀума хийца ца ло. Ткъа цхьа далил а и бакъо езачунна кхачаме далахь а, кхо кхузахь вайна маситта а далур ду уьш. И маситта а далилаца кхо вайна билгалдоккхур ду, цу шарӀанера муьлхха хьукма, муьлхха хӀуманах долу хьукма, иза стагана тӀедужуш ца хилар, цу хьукманах дерг цу адамна цкъа девзинчул тӀаьхьа а бен. Цунна девзина даций кхунах дерг, хӀара хӀума дан дезаш ду, я хӀара дан дезаш дац аьлла, цунна и девзина даций, цунна и тӀедоьжна лоруш дац и хӀума. ТӀаккха маьӀна хӀун хуьлу цуьнан, цунна и тӀедоьжна лоруш дац бахахь? Цо и ца динера аьлла дан дезаш дерг, я и дан дезаш доцург цо динера аьлла, и нийса доцург, хьарам дерг, ширкал, куфрал дерг, иштта кхидӀа муьлхха дерг, и цо динера аьлла. Цуьнан цунах къине ца озаво-кх иза. Иза цуьнан къине ца лору, делахь кхечу агӀор лара тарло цуьнан и къине, цуьнан хьоле хьаьжжина. И бохург хӀун ду, даханчу дарсехь вай дийцинарг ду. И цуьнах долу хьукм довза, тӀекхиа, Ӏамо, бала кхача йиш йолуш, цуьнах цо ледарло йинехь, и ледарло хӀунда йира ахь аьлла жоьпе озор ву иза. Цу жоьпах Ӏазапе озаво а тарло иза. Цу агӀора къа а, къине а хуьлу цуьнан иза. Амма хӀара ша хӀума, хӀара ца девзинера, хӀара мегаш доцург, хьарам дерг, и хуьлийла ширк, и хуьлийла куфралла, и хуьлийла цхьа кхидолу хьарам дерг, къаркъа малар, хӀума лачкъор. Цунна ца хаьара-кх и хьарам дуй. Цунна ца хаьара-кх и ширк дуй. Ца хаьара-кх цунна и куфралла дуй. И цо динера аьлла, цуьнах и къине озор вац, хӀунда цуьнга дӀакхаьчна дацара, цунна девзаш дацара, цунна хууш дацара. Хьуна и хаахь а, до хьуна йистехь волчунна, я хьан махкахь волчунна, я хьан юьртахь волчунна ца хаьа-кх цунна иза. Хьуна и хиънера аьлла, дерриг дуьнен тӀехь болчарна, я динна хьан махкахь болчарна, я хьан юьртахь мел волчунна и хаа деза аьлла а дац-кх. ХӀунда бу нехан цу тайпа кхетам, со кхеташ вац. Масийтта шарахь, 20 шаре, 30 шаре, 40 шаре валлалц дӀалела хийла стаг я зуда. Хийла ша и ширканаш деш, и ширканаш кхайкха а деш, цу ширканаш чохь шен дахар а дина. Юха цхьа хан яьллачу хенахь, Дала къинхетам бина, ша цу хьолах кхаьчча, хӀинца дерриге дуьне а, дин, мохк а кхета деза моьтту-кх цунна ша кхаьччу дийнахь. И ша кхаьччу дийнахь ца кхеттера аьлла вуьйш, массо а агӀор бехке бу-кх цо. Ва нах, хьуна ца хаьа, хьол хьалха кхетта а кхин цхьа нах барий? Хьо тахана кхетта 40 шо кхаьччу хенахь, 30 шо кхаьччу хенахь. А хьо кхетале кхин 10 шо хьалха кхетта а нах барий, хаа ма хаьа хьуна? Ткъа хаахь, хӀинца и хьан санна йолу ойла цуьнан а хиллехь, цул тӀаккха хьо а вара-кх хӀинца кафир лара везаш. ХӀинца керла дине веана ву-кх хьо а тӀаккха. Керла ислам дин тӀеэцна ву-кх хьо а тӀаккха. Иццалц ахь мел еллинарг хьан ламаз-марха эрна а долуш, хьан ла илаха иллаллахӀ эрна а долуш, хьо иццалц боьха стаг волуш, хьо вен ваккха а везаш. Дара-кх хьан хьал а тӀаккха. Цунах хӀунда ца кхета? И тахана хьо кхаьчча тӀера дӀадолалуш дац и ислам дин, я хӀара дуьне а. ХӀара хьалхе дуьйна хьадогӀуш дуй хӀара? Хьол хьалха а кхиниш кхеттий, и кхеччерах дуьххьара верг хьо ваций, я тӀаьххьара верг ваций хьо? Тахана хьо кхета ма кхеттехь, и биснарш ца кхеттехь а, шайн хан тӀе ма кхаьччинехь уьш кхетар бу. До хьол 10 шо хьалха верг кхаьччу хенахь ма ца кхеттера хьо и кхеттина аьлла. Иштта тахана хьо кхеттера аьлла кхета везаш вац, хӀинца кхин 10 шо даьлча кхетар верг а. Шен хенахь хьо кхетта, и шен хан тӀе ма кхаьччехь, важа а кхетар ву. И дерриге стенах доьзна ду, и дӀакхачар, и довзар, цунах кхетар? И хьоьга тахана 30 шо даьлча кхаьчнарг, до дехьарчуьнга хӀинца а кхаьчна дац. Цхьа 10 шо хьалха хьоьга а ма ца кхаччара, до дехьарчуьнга тахана хьоьга кхаьччу хенахь цуьнга кхаьчна дац иза. ТӀаккха шега дӀа ма кхаьччинехь кхетар ву-кх иза. Цундела и дӀакхаччалца иза къине озош вац АллахӀ. ХӀара ширк ду хьуна, хӀара куфралла ду хьуна, хӀара тӀагӀуталла ду хьуна, хӀара хьарам ду хьуна, хӀара мегаш дац хьуна, я вукху агӀор хьовсича, хӀара ваджиб дерг ду хьуна, хӀара лардан дезаш ду хьуна, хӀара ислам дин рукн ю хьуна, хӀара фарз дерг ду хьуна, аьлла, цу тайпа дерг хьоьга дӀакхаччалц. Кху тайпа хӀара дерриге хӀуманаш хьоьга дӀакхаччалца хьо жоьпе озош вац. ДӀакхечи-кх хьоьга уьш. ХӀинца ву хьо жоьпе озош, хӀинца ахь динарг, я мегаш доцург далахь, къине озош, дар тӀедиллинарг далахь, ял луш. ХӀокху темано дукха боккха го бу чулоцуш берг. ЧӀогӀа коьрта тема а ю хӀара. Даханчу дарсах хӀоттаелла а ю хӀара, и цундела и даханчу дарсехь ерг а, хӀара таханерг кхин а чӀогӀа а йолуш коьрта тема ю. И дӀакхаьчна хилар, ца хилар бохуш дерг. Уггар хьалха аьлча, кхуза къаьсттина дуьйцуш дерг а, и дӀакхаьчна хила дезаш хилар. И дӀакхаьчна хилча а бен, и хӀун ду и дӀакхочуш дерг? И дин, и шарӀано тӀедиллинарг. Ткъа хӀун ду шарӀано тӀедиллинарг? Ваджиб долу хӀума хуьлийла иза, хьарам долу хӀума хуьлийла иза, суннат долу хӀума хуьлийла иза, карахӀат долу хӀума хуьлийла иза. ШарӀано билгалдаьккхина долу и хьукманаш дуй, уьш ша цуьнан девзаш хила дезаш ду-кх, цуьнга дӀакхаьчна хила дезаш ду-кх. ХӀара хьарам хӀума ду, хӀара Делаца накъост лацар ширк ма ду, хӀара куфралла ма ду, аьлла цуьнга и дӀакхаьчна хила дезаш ду. ХӀара ваджиб долу хӀума ду, ахь ца дича йиш йоцург ма ду хӀара, АллахӀа тӀедиллина фарз ма ду хӀара, хӀора дийнахь дан дезаш пхиъ ламаз, шар чохь цкъа кхаба безаш мархин бутт аьлла, цуьнга иза дӀакхаьчна хила дезаш ду. Цуьнан и дӀакхаьчна, цуьнан и девзаш дацахь, хӀара а, я важа а, и ширкийн агӀо дерг, хӀара ваджиб агӀо дерг, цуьнан девзаш и дацахь, цуьнгара цу тӀехь яьллачу ледарлонна и къине озош вац АллахӀ. Цуьнах дерг дийца волу хӀара кху темангахьа, и иштта дуй билгалдоккхуш вайна далилашца. Далилашца. Хьенех аьлли, надждис Ӏелимнах аьлли, внукаши, правнукаш аьлли. Цу тайпа билгалдаккха ца гӀертара вай. Далилаца билгалдаккха гӀерта. Далилаца. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарехь леллачун царний, шен асхьабашца цо лелийначун царний билгалдаккха гӀертар вай. И ду ислам дин. Нукки, правнукки, нуцци, нусси, цара дуьйцуш дерш, уьш далилаш дац. Уьш хьенна, уьш нукаш балахь а. Далил пайхамар динарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръано бохург. И ду далил. ТӀаккха вайна хӀинца и дӀакхаьчна хила дезий? И дӀакхаьчча а бен, и жоьпе озош ваций? И дӀакхаьчна а доцуш цо динчун и къине озош ваций? И ду кху дарсо вайна довзуьйтун дерг. Ткъа хӀара чӀогӀа коьрта ду юха а, кхуьнан коьрта хилар муха ду аьлча, и хьукма дечара, хьенех кафир, мушрик бохуш цу тайпа и хьукманаш дечара, дӀакхаьчна хила деза бохуш дерг-м мелла а цхьа ша кепара мукӀарло до цара. Делахь а, и дӀакхачаран кеп хӀун ю? И дӀакхачаран кеп, и дӀакхачар, и массарна девзаш дерг ма ду хӀара аьлча, и дуй и дӀакхачар? Цуьнах дӀакхачар лорий иза? Я довза дезаш хӀума ду хӀара массарна а бохуш дерг дӀакхачар лорий? И хӀума бахьана долуша, цара дукха сиха даддо я шайн хьукма до. ДӀакхаьчна ду боху цара, дӀакхаьчна долахь а тӀаккха стагера Дала ма-деллина ширк я куфрал, хьоллехь цуьнан хьукма до, хьенех кафир ву, мушрик ву олий. Делахь и дӀакхачар кеп муха хила езаш ю, и дӀакхачар муха лоруш ду, цуьнах дерг цуьнан шен меттехь юха тӀаьхьа тӀедогӀур ду вайна. Юха тӀаьхьо и схьадогӀур ду вайна, цундела и хӀинца кхузахь дуьйцур дац вай. Кхузахь дуьйцур дерг и дӀакхача цкъа дезаш ду я дац. И дӀакхаьчна цуьнан дацахь, цуьнан и къине лоруш ву я вац. И ду кху кхузахь дуьйцун дерг. Цундела хӀара чӀогӀа коьрта ду. И дӀакхаьчна хила дезаш хилар. ДӀакхаьчна дацахьа, тӀаккха цуьнан и хьукм деш даций, вуьшта аьлча и къине озош ваций, цунах дерг довзар. ХӀара цу такфир дар темангахьа чӀогӀа дукха лелаш долу хӀума ду, и чӀогӀа дукха хьашто йолуш долу хӀума а ду. Цундела кхунах кхетара чӀогӀа коьрта а ду. ТӀаккха боху, къала Шайхул Ислам, рахьимахуллах. Шайхул Ислам Ибн Таймият ву вуьйцург. Цо аьлла-кх, АллахӀ къинхетам бойла цунах: حكم الخطاب هل يثبت في حق المكلف قبل أن يبلغه؟ Хаттар ду хӀоттийна. ШарӀан хьукм дуй, шарӀан хьукм аьлча, цунах лууш дерг хӀун ду? Хьарам дерг, ваджиб дерг, суннат дерг, карахӀат дерг, хьанал дерг, иза шарӀан хьукманаш ду уьш. Муьлхха хӀума ахь схьалаьцча, хӀокху пхеа хьукманах цхьана хьукман буха даха дезаш ду иза. ХӀокху дуьнен чохь муьлхха хӀума ахь схьалаьцча, я хьарам ду иза, я ваджиб ду иза, я суннат ду иза, я карахӀат ду иза, я хьанал хӀума ду иза. Муьлхха хӀума хӀокху дуьнен чуьра аса пхиъаннах цхьана хьукман кӀел даха дезаш ду. ХӀинца и пхи хьукм вай схьалаьцча, и пхи хьукма 15-ра ваьллачунна а бен хьукманаш тӀеэгаш даций, аса пхи хьукмах цхьа а хьукма 15-ра ваьллачунна а бен тӀедужуш даций, иза а девзаш ду вайна. 15-ра валлаза волчунна ламаз далахь, я хьарам дерг цуьнгара даьллехь, и къа яздар, ламаз цо ца динехь, цуьнан къа яздар, иштта кхидӀа дерг а, цо дика дерг дича, цуьнан ял-м дӀаязйо, амма кхидолчуьнгахьа и жоьпе озош ца хилар, иза къийсаме дац, массарна девзаш дерг ду вайна. 15-ра валар аьлча, нийса 15 шо кхачар дац кхузахь лууш дерг а, иза девзаш ду вайна. Шен цул хьалхара билгалонаш ю, и 15-ра валар тӀаьххьара йолу билгало ю, цул хьалхара йолу билгалонаш цхьа кхочуш ца хиллехь. И 15-ра ваьллехь, хӀинца 15 шо цуьнан кхаьчнехь, тӀаккха и хьукманаш тӀеэгаш ду цуьнан. Иштта и 15-ра ваьллачун боху Ибн Таймият: шарӀан хьукм, и 15-ра ваьллачун тӀедужуш ду, тӀедужуш дуй иза, цуьнга и хьукм дӀакхаьчна а доцуш. Вуьшта аьлча, хӀара хӀума ваджиб ду хьуна, я хӀара хӀума хьарам ду хьуна бохуш долу шарӀанара хьукм дуй, иза 15-ра ваьлла ву и стаг, я зуда. Цуьнан и дӀакхаьчна дац, цуьнан ца хаьа, и хӀума хьарам ду ца хаьа цуьнан, я и ваджиб ду ца хаьа цуьнан. ДӀакхаьчна дац цуьнан иза. ХӀинца и дӀакхаьчна а доцуш, цуьнан и тӀедужуш дуй я дац? А тӀедужуш ду бахахь хӀун хуьлу, цо ца хууш динехь а, цуьнан къа хуьлу-кх. Масала, мел нисло вайх муьлххачунна а дахарехь хӀуманаш, цхьа хийла мегаш доцург лелийна, и мегаш даций хаа ца хууш. ТӀаккха тӀаьххье хӀоранна, хӀоразза а хаттар кхоллало-кх, ва ша хӀинццалц мегаш доций ца хууш лела ма дина иза олий. Ца хууш динчун гечдеш ду, вайн массарна девзаш долу дешнаш ду-кх уьш, вай массара а олуш долу, ца хууш динчун гечдеш ду. Цуьнах доьзна ду хӀара. Я и ду-кх хӀокху теманах доьзна. Кхузахь кхо дуьйцург а и ду-кх хӀинца нийса. Ца хууш динчун гечдеш ду бахий ахь? Бах. МаьӀна хӀун ду цуьнан? Цуьнан ца хаар, и бохург дӀакхаьчна дацара-кх цуьнга. И дӀакхаьчна а доцу шега, цуьнан и хьукма, и цо ца хууш дина долу хӀума, и масала, и хьарам долу хӀума дара-кх иза. Цуьнах долу хьукма, и хьарам дуй цуьнга дӀакхаьчна дацара, цуьнан хууш дацара иза. Иза цуьнан тӀедоьжна ду я дац ду хаттар. Ахь тӀедоьжна ду иза бахахь, бала бац, ахь хууш динехь, ца хууш динехь, хьо хӀинца къа яздина хьуна, хуьлу цуьнан жоп. АхӀа, тӀедоьжна дац цуьнан иза. Цуьнан дӀакхаьчна ца хилча, тӀедоьжна дац и цуьнан, вуьшта аьлча, цуьнан хууш ца хилча, тӀедоьжна дац и цуьнан. Ахь аьлча, тӀаккха хуьлуш дерг хӀун ду? ТӀаккха ца хууш динчун Дала гечдеш ду-кх, вайн массарна девзаш ду. Кхетий, хӀокхунах доьзна ду иза. ХӀокху теман тӀера ду иза. Иштта коьрта ду цундела кхунах кхетар. ХӀокху теманах кхетар. ХӀинца кху тӀера дӀа ду, и такфир дечара бохуш дерг а кхунах хьакхалуш дакъа ду цу юкъахь а. Цара и ца хууш динчун, ца хууш динчунна стагера, масала, ширк дели, цуьнгара, масала, куфралла дели, цара хьоллехь иза кафир ву, мушрик ву баха. Ва цуьнан ца хууш дина ма ду цо иза? ХӀан-хӀа, цунна хиънехь, ца хиънехь бехказло яц боху цара. Ва муха яц бехказло, и мичара даьлла шуна? Кху умматехь барт хилла лаьтташ долу хӀума ма ду бехказло хилар аьлча? ХӀан-хӀа, тавхьидангахь яц и бехказло боху цара. Ва тавхьидангахь и бехказло яц алий, цхьа бух балабехьа ахь аьлча, тӀаккха цара хьуна Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб вуьйцур ву, нажди Ӏелам нах, внукаш, правнукаш, несарчий, невцарчий, ша берш буьйцур бу. Далил даладехьа аьлча, Ибн Таймият вуьйцур ву, кхинехь, хьенех, минех, имам Ахьмад вуьйцур ву. Далил даладехьа, суна ца оьшуш йолуш дерриге, суна далил деза аьлча, хьуна далил далур дац. Цкъа а. Мичара далур ду, хила а ца хилча. ХӀинца хӀара тема кху тӀеяханчера, кху юкъара цхьа гуттар а чӀогӀа коьрта дерг билгалдоккху вай, дика кхета, тидаме ла а догӀа. И хӀун ду? Ша и бехказло ялар я ца ялар бохуш долу хаттар вай хоттийча. И бехказло ялар ца ялар хьокъехь хаттар вай хоттийча, ислам динехь бехказло ю я яц? ХӀора дош дика тидаме хилалаш. Ислам динехь боху шуна вай. Ислам динехь бехказло ю я яц? Вай хаттар хоттийча, хӀокху умматехь цхьана а адамо, Ӏилманах хьожа кхетта долчу цхьана а адамо ала йиш яц, я цхьана а адамийн къовсам а бац, бехказло ю ислам динехь аьлла массеран барт хилла ду. Ю ислам динехь бехказло аьлла. ТӀаккха, хӀунда аьлча цу хьокъехь дуккха далилаш Къуръан чохь ду, кхин дукха далилаш хьадисашкахь ду. ТӀаккха ю-кх и бехказло, яц аьлла цхьанна инкарло ян йиш йолуш дац. Дика ду, и бехказло йолуш ю кху ислам динехь аьлла. СхьадогӀуш ду, ислам дин доладелчхьана иштта схьадогӀуш ду хьал. Юха доггахь цхьана замангахь, цхьана миччахьа хьан гучудолу-кх, я керла юкъадолу-кх, декъало-кх Ӏеламнехан хьежамаш. Цхьаболчара олу-кх: хӀан-хӀа, и бехказло тавхьидангахь яц иза, ткъа кхидолу Ӏибадаташкахь ю иза, ламаз, марха, иштта кхидолу Ӏибадаташкахь ю иза олий. Хьовсалаш. Бехказло юй кху уммат ислам динехь аьлча? Ю, цхьанний къийса хӀума дац цу хьокъехь. ТӀаккха ю аьлла схьадогӀуш ду хӀара дуьххьара дуьйна пайхамаран тӀера дуьйна схьадогӀуш дерг, дуккха далилаш долуш цу хьокъехь. Цхьана хан-замангахьа декъало-кх и гӀуллакх. Цхьаболчу Ӏеламнаха, дукхахболчара ца боху шуна, цхьаболу Ӏеламнаха, тавхьидангахь яц и бехказло. Кхидолу Ӏибадаташкахь, ламаз, марха, хьаж, закат, иштта цу Ӏибадаташкахь ю и бехказло олий. А дукхахболчу Ӏеламнаха аша хӀун дуьйцу? Ю дера-кх. Ислам динехь йолу бехказло и тавхьидангахь ю, Ӏибадаташкахь ю, массанхьа ю боху. ХӀан-хӀа, яц боху вукхара. Дика ду, хаза боху аша. Хаза къамел ду. Делахь, суна далил деза-кх цу хӀуманна. Кхин хӀума ца боху вай. Ислам динехь бехказло юй аьлча, ю, цхьанний къовсам боцуш схьадогӀуш долу кху хаттарехь, цхьа хан-замангахь и декъалучу хенахь, Тавхьидангахь яц иза, Ӏибадаташкахь ю иза аьлла, хӀара ахь дӀасадоькъучу хенахь, муьлха далилаца дийкъий ахь иза? Дала дехьа суна нийса цхьа далил цу тӀе. Дац. Цхьаллиг цхьа далил, ах далил а дац цу тӀе далор. Цундела и такфир дечарна, и бехказло яц бохучарна уггаре ца езаш йолу тема хӀара ю. Уггаре ца езаш йолу тема. ХӀокху бух тӀе юха ахь валийча, такхийна, кхузе ахь юха валавой, шен дийца цхьа хӀума даций, шен гӀатто, бага гӀатто юьхь яций, кхеташ бу уьш. Цундела кху тӀе юха ца бахка, цара кега а ца деш, цара хьежа а ца деш некъаш дан дац. Нийсо езаш валахь, до буххера схьадуьллу вай аьлла, бух ваха везаш ма вара, масала, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб, бехказло лой ца лой билгалдоккху а ца бохуш, я нажди Ӏелам нах дерг ца дуьйцуш, масала. Далилан тӀе юха ваха везаш ма вара, хӀокху гӀуллакхе бух юха ваха везаш ма вара. Цундела кху бух юха ца ваха, хӀокху бух тӀе ца ван, хӀокху дуьнен тӀехь мел йолу тема юьйцур ю хьуна, муьлхха хӀума дуьйцур ду хьуна. ХӀунда цхьаллиг цхьа далил цу тӀехь дац далор цхьана де. Цхьана де цу тӀе далор далил дац. Мел чӀогӀа когаш хьекхча доцуш ду иза. И доцуш дерг хилийта йиш яц, цхьанне ницкъ кхочуш дац иза. Цундела и доцуш ду кху хьокъехь далил. Хьовсийша, кхечу агӀор аьлча, ислам динехь бехказло юй? Ю боху. Делахь тавхьидангахь яц-кх иза. Собар дехьа. Ислам динехь юй и бехказло? Ю. Дика ду, хӀинца хаттар ду. Ислам динера дуй ламаз? Ду. ТӀаккха бехказло юй цигахь? Ю. Дика ду. Ислам динера дуй марха? Ду. ТӀаккха бехказло юй цигахь? Ю. Дика ду. Ислам динера дуй закат? Ду. ТӀаккха бехказло юй цигахь? Ю. Дика ду. ХӀинца хӀокху кхоъ вай дагардинчуьнгахь хуьлуш дерг хӀун ду хаьий шуна? Ислам динера дуй ламаз? Ду. Бехказло юй цигахь? Ю. ТӀаккха маьӀна хӀун ду цуьнан? Ламазе ахь цхьа гӀалат ваьлла цхьаъ динехь, ца хууш, и иштта дан дезий ца хууш ахь цхьаъ динехь, хьуна къа ца яздина-кх. Ислам динера дуй марха? Ду. ТӀаккха бехказло юй цигахь? Ю. ТӀаккха маьӀна хӀун ду цуьнан? Ца хууш хи мелча марха духий ца хууш хи мелли-кх ахь. Хьан марха ца доьхна-кх. Къане ца яздина-кх хьан иза. Дика ду. Хьовсалаш, масалш дика хилийта, кхин цхьа юха даьхкина. Билгалдоккху вай. Ислам динехь бехказло юй? Ю, массарна гергахь. Делахь тавхьидангахь яц-кх иза, боху. Дика ду, хаттар ду сан. Ислам динера дуй ламаз? Ду. ТӀаккха бехказло юй цигахь? Ю. Дика ду, хӀинца цхьа, масала, цхьа муьлхха бусалба стаг ву-кх. Цу ламазехь къамел дича, вистхилча, ламаз духий ца хаьа цуьнан. Ца хаьа цуьнан иза. Ламаз деш волуш къамел ди цо. Ламаз доьхний цуьнан? Ца доьхна. ХӀунда? Ислам динехь бехказло олуш хӀума долун дела. Ца хаарна бехказло олуш хӀума долун дела. Дика ду. Ислам динера дуй марха кхабар? Ду. ТӀаккха бехказло юй цигахь? Ю. ТӀаккха дика ду. Марха а долуш хи мелча, марха духий ца хаьара цуьнан. Хи мели цо. Доьхий цуьнан марха? Ца доьхий. ХӀунда? Ислам динехь бехказло олуш хӀума долун дела. Ца доьхий цуьнан. Дика ду. Хьовсалаш. Ислам динера юй тавхьид? Муха ислам динера юй? Цу ислам динехь уггар хьалхарниг яц иза? Ю. Дика ду. ТӀаккха бехказло юй цигахь? ХӀан, яц. Муха яц? Муха яц? Ислам динехь бехказло ю ца бахара ахь хӀинца волуш хенахь? Бахара. А тавхьид ислам динера яц? Ю. Цу ислам динера уггар коьртаниг ю-кх. ТӀаккха цигахь бехказло яц? Яц. Далил дала ден суна тӀаккха. Иза-м дац дало. Хьенех аьлли, минех аьлли, наждияр аьлли, внукаши, правнукаши, хьайна мел луъу багара бе, суна далил деза. Суна далил деза. Дуй хьан дало далил? Цхьаъ а дац, я ах далил дац дало. Хьайна мел луъу мохь бетта, хьайна мел луъу ладегӀа. Нийса цхьа далил хьуна цхьанна дац. И бехказло яц бохуш долу Ӏелам нахана тӀе вай дӀадахча, далил далор дац. Далор долу далилаш, муха далилаш ду, вай тӀехь билгалдийр ду. Амма дика ладогӀийша хӀокху схеман, дика сурт хӀоттайша юха, мел тамашийна ду. Ислам динехь бехказло ю боху, елахь тӀаккха массара а боху и ю. Елахь цу ислам динера ду ламаз, цигахь бехказло ю. Марха цу ислам динера ду, цигахь бехказло ю. Цу ислам динехь хилла ца Ӏаш, цу ислам динера уггар коьрта, уггар хьалхара долу тавхьид де тӀедаьлча, цигахь бехказло яц. Хьоьгара цу ца хууш, цу тавхьидангахь хьоьгара цхьа ширк даьлча, я вуьшта агӀор аьлча, и тавхьид дохош долу хӀума хьоьгара даьлча, хьан тавхьид доьхна, цундела хьох кафир хуьлуш ву боху. Хьовсалаш, и муха хуьлуш ду? Ца хууш, ислам динехь бехказло хилар бахьана долуш, ламаз деш волуш вистхилча, ламаз духий ца хаарна, хьан ламаз ца доьхира-кх, вуьшта ламаз дохош долу хӀума дацара иза? Дара. И хьуна ца хаан дела, хьан ламаз ца доьхи. Иштта мархангахь а, марха дохош долу хӀума дацара хи малар? Дара. И хьуна хууш доцуш ахь меллан дела, хьан марха ца доьхна. ТӀаккха тавхьидангахь, тавхьид ислам динера юй? Ю. ХӀинца и цу тавхьидангахь юй тӀаккха бехказло? Ю аьлча хуьлуш дерг хӀун ду, яц аьлча хуьлуш дерг хӀун ду, хьовсалаш. Ю дера ислам динера хилча, и тавхьид ислам динехь бехказло а хилча тӀаккха, цу тавхьидангахь а хила еза бехказло. Ю. ТӀаккха и тавхьид дохош долу хӀума хӀун ду? Ширк ду, куфралла ду, тӀагӀуталла ду. ХӀинца и ширк дуй, и тӀагӀуталла дуй, и куфралла дуй, я цу хӀумашо и тавхьид шен дохадой ца хууш, стагера дели иза. ХӀинца и тавхьид доьхий цуьнан? Ца доьхий. И доьхча хуьлуш дерг хӀун ду цунах? И кафир хуьлу-кх. ХӀинца доьхий хӀокхуьнгара? Ца доьхий. ХӀунда ца доьхий? Ислам динехь бехказло олуш хӀума ду, и цуьнан ца хаьара, цундела цуьнан бехказло ю. Дика ду. И ислам динехь бехказло, тавхьидангахь бехказло яц бохуш агӀо лаьцча, тӀаккха хуьлуш дерг хӀун ду? Тавхьидангахь бехказло яц бах, тӀаккха хьуна хаарий, ца хаарий бала дӀабац. Ширк делина хьоьгара, кафир ву-кх хьо, мушрик ву-кх хьо. Куфралла делина, кафир ву-кх хьо. ТӀагӀуталла делина, тӀагӀут ду-кх хьо. Дика ду тӀаккха. ХӀинца хӀокхуьнан маьӀна хӀун ду? И хьуна хаар, ца хаар цхьа бала бац. Хьо стаг, зуда, воккха, жима бала бац. Хьо Ӏилма Ӏамийна вуй, ваций бала дӀабац. Кафир ву-кх хьо. Ислам дин чуьра араваьлла-кх хьо, боху цу кхетамо. Вай тохара цкъа-шозза деара вайн кхунах, хӀинца тӀаьхьа-тӀаьхьа ала гӀерташ долу меттиг. ХӀокху меттигехь юха а карладаккха дезаш нисло вай иза. ХӀокхуьнан маьӀна хӀун хуьлу тӀаккха? Дукхах долу кху умматан такфир дар хуьлу-кх. Хаттар ду вай, ца хуьлу аьлла хьуна хетахь, я дика кху гӀуллакхах ца кхетахь. ХӀара уммат дукхах дерг тавхьид йовзуш ду я дац? Улле а дац-кх. Умматан тӀе дӀа ца доьлху вай, уммат хьал массеран хьал ца девзаш берш хир бу масала. Вай къоман хьал схьалацахь, вай къоман юкъахь дукхах долу адам, вай къам схьалаьцча, тавхьид йовзуш ду и къам я дац? Дукхах долу къам-м дац. Дукхах долу къам хӀинца ла илахӀа иллаллахӀ маьӀна хӀун ду ца хууш дехаш дац вай. Цуьнан чулацам, цуьнан кхетамаш, цунах лууш дерш-м дуьйцур дац вай. Деккъа цуьнан маьӀна даккхахь аьлча, АллахӀ воцург кхин Дела вац, и ду цуьнан маьӀна бохуш Ӏаш дац вай. Ла илахӀа иллаллахӀ маьӀна ца хууш долу адаман тавхьид йовза ала йиш юй? Яц. ТӀаккха вай къам иштта дехаш ду-кх дукхах дерг. ТӀаккха маьӀна хӀун ду цуьнан? Ца хаарна бехказло яц бахахь, и вай дукхах долу къам кафирш ду уьш. Мушрикаш бу уьш. И ду-кх цуьнан маьӀна. И цара бохуш дерг ду. Тахана, вай масийттаза билгал ма даккхара, тахана хӀинца хӀокху тӀаьхьара деношкахь такъият яхьа лаьцна шиӀийн. Такъият яхьа лаьцна, и шайн Ӏакъидат къайлакхехьа боьлла уьш. Мелла а. И шаьш оццул нахана такфир ца до ала гӀерташ. До цхьа окхарний, вукхарний, цхьацца нах, цхьа нах, нехан нах. Цхьа гамонаш йолий нахана, цхьа ца безаш болий нах буй, и ши хьур берзина, царний бен шаьш ца до бохуш кеп хӀиттайо. Ма схема хӀара ю-кх. ХӀокху схемах хьо кхета, тӀаккха кхидӀа хьайна хуур ду хьуна. Стаг хьо Ӏехош валахь а, стага и бакълуьйш валахь а. ХӀара ю-кх гӀуллакх схема. Тавхьидангахь яц бахий бехказло бах, тӀаккха хӀокхахь хьалхаваьлларгий, тӀехӀоьттинаргий, ишттанигий, вуьштанигий дац. ХӀокхахь и тавхьидангахь гӀалат мел ваьлларг кафир ву. Тавхьидангахь ширк мел даьлларг, куфралла мел даьлларг, тӀагӀуталла мел даьлларг кафир ву. Ва суна хаа ма ца хаьара, бала бац. Ва суна дин ца бала бац. Ва со жима волуш дацара тахана шу болу аьттонаш цхьа воккхачо бах, бала бац. Кафир ву-кх хьо. Кафир ву-кх хьо. Соьга хӀун де бах? ХӀара Делан дин ду-кх иштта, боху цара. Церан кхетамо, церан Ӏакъидато. ХӀара ду иза дерриге. ТӀаккха хьовсалаш. И вай аца йиллинчу схеман тӀе юха догӀу вай юха. Ламазехь. Ислам динера дуй ду, бехказло юй ю, тӀаккха ламазехь, ламаз дохош долу хӀума даьлча, и цо ламаз дохадой ца хууш, цуьнан ламаз ца доьхий-кх. Марха ислам динера дуй ду, тӀаккха бехказло юй ю, тӀаккха марха дохош долу хӀума, цо марха дохадой ца хууш цуьнгара даьллехь, цуьнан марха ца доьхий-кх, дика ду. Тавхьид ислам динера юй ю, бехказло юй цу тавхьидангахь? Яц. Ва муха яц? Иштта яц тавхьидангахь. Дика ду, ас къобал до хьан къамел, суна далил ахь далийчхьана, далил дала дехьа суна. Суна ма валавехьа цхьа а Ӏелам стаг, цхьа а жайна, и далил дац, цунах далил ца олу. Далил хӀун ду? Къуръано бохург, хьадисо бохург ду далил. Суна дала дехьа нийса цхьа далил, тавхьидангахь яц и бехказло аьлла. И ислам динехь бехказло ю аьлла дуккха аяташ, хьадисаш билгалдаьккхина схьадеана долу хӀума, хӀинца и бехказло Ӏибадаташкахь ю иза долу, ламаз, мархий, закат, цига хӀуманашкахь ю иза, тавхьидангахь яц иза аьлла, хӀара декъа мичара декъий ахь, мича бух тӀера, хӀун далилаца декъий ахь, дала де суна цхьа далил аьлча, хьуна дало далил дац ахха а. ТӀаккха хӀокхеран дало далил доцуш йолу тавхьид ахь тӀе ца лаьцча, хьо мурджиит хуьлу-кх тӀаккха. Ойла е аша. Хьуна дало далил доцуш йолу тавхьид ахь тӀелаца езаш ю-кх, цхьана хьенехо бохура иза аьлла. Цхьана нукко бохура иза аьлла, ахь тӀелаца езаш ю-кх и тавхьид, хьуна дало цхьа а аят, цхьа а хьадис доцуш йолу тавхьид. Ахь ма лацал ца лаца, хьо мурджиит ву-кх уггар лахара барам. Кхиболчарна, дуккхачарна хьалха мушрик ву хьо, хӀунда аьлча хьо цу куфраллехь. И куфраллаш магош, я и куфралла даьллачун такфир деш хьо воцун дела. Хьо ву дукхахчарна кафир. Амма цхьа кӀеззигчарна, царна юкъахь уггар дикачарна гергахь хьо мурджиит ву-кх. Кхетий шу? Хьо мурджиит хӀунда хуьлуш ву бахьана кхетий хьо? Ахь далил дала де аьлча, хьуна дало далил доцуш долу хӀума ахь тӀе ца лаьцнера аьлла, хьо мурджиит хуьлуш ву-кх. ХӀара ю-кх хӀара тавхьид дерриге. ХӀара ду-кх и такфир а дерриге. Кхетий, мича бахаш тӀедоьгӀна ду и дерриге? Дика ду тӀаккха. Кхунах кхин дика кӀорге, иншааллахӀ, цхьа шен меттехь, кху дарс юкъахь доцуш, нислохь, цкъа даккха хьовсур ду вай. Видео йоккхуш, гайта а гойтуш, масалш, кхин дика билгалдоккхур ду вай хӀара меттиг. ХӀинца цхьа доцца хьахдо вай, хӀара декъарий ислам динехь бехказло юй аьлча ю, юха цхьа хан-зама яьлча, хӀан, и тавхьидангахь яц цхьаболчу Ӏеламнаха олучу хенахь. Дукхах болчу Ӏеламнаха ю, тавхьидангахь массанхьа а ю. Бехказло ислам динехь ю ма боху хӀара бехказло, тӀаккха и тавхьид цу ислам динера ма ю. Дукхах болчу Ӏеламнаха боху хӀара, вукхара, хӀан, тавхьидангахь яц боху. ТӀаккха яцахь, хӀара декъа муха декъий, цуьнан далил дала де аьлча, и ма хӀетта дацара дало. Амма и тавхьидангахь яц и аьлла цу хӀуманна тӀе, и тавхьид къастъяран цуьнан дало далил дуй шу аьлча, цхьа далилаш дало гӀерта. Дало гӀерташ долу далилаш муха ду хаьий шуна? Юкъара далилаш олу церах. Ӏумуматаш олу цунах Ӏарбо маттахь, вуьшта оьрсийн маттахь общий эр дуй цунах далилаш. Цхьа общий хьал дуьйцуш долу далилаш дуй, уьш даладо хьуна. ХӀара уггар хьалхара гӀулч ю тилла болчу нехан. Тиларан уггар хьалхара йолу гӀулч ю иза. ХӀунда аьлча хӀокху дуьненна тӀехь юкъа мел даьлла долу бидӀат иштта юкъадаьлла ду. Муьлхха бидӀат ахь схьалаьцча иштта юкъадаьлла ду. Вайгара дуккхаза хезна шуна, муьлххачу тобанна ду дало далил бохуш дерг. Къуръан чуьра далил муьлххачу тобано даладо бохуш дерг вайгара шуна дуьххьара хезаш дац. И муха далил ду хаьий шуна, и муьлххачу тобано далош дерш? ХӀара вай дуьйцуш долу общий далилаш ду-кх. И бахьанехь йолуш ю и тоба галла, и бахьанехь хуьлуш ду и тилар. Уггар хьалхара гӀулч ю иза цу тиларан. Общий далилаш дуй уьш, цхьана хӀуманна далил даладар, цхьана къаьстина долчу хӀуманна тӀе и далил такхадар. Ткъа и хӀума чӀогӀа дукха лелаш долу хӀума ду. ТӀаккха и общий далош долу далилаш, иза уггар хьалхара болу некъ бу цу тиларан, уггар хьалхара йолу гӀулч ю. Муьлхха а галъяьлла йолчу тобано далош долу далил дукхахьолахь иштта хуьлуш ду. И общий долу далил, хӀуманна далил лаца ма воьллехьа, хӀинца хаа ду хьуна иза уггар йоккхачу неӀарехула, бидӀатийн неӀаре и воьдуш вуй. БидӀатийн неӀарех уггар йоккхачу неӀарехула и чу воьдуш вуй хаа ду хьуна. Общий далилаш и хӀуманна ша лелочун дало ма воьллинехь. Цуьнан масалш дукха а ду. Вайна юкъахь кхета атта хир долуш, дика хир долуш цхьа масал далор вай. Хаттар хӀоттош. Масала, вай махкахь лелаш долу зуькарш дар вай схьалаьцча. Далил дуй цу лелош долчу гӀуллакхан дало? Суна хаьа, дуккха кийча хир вуй жоп дала, дац цуьнан далил аьлла. Ас сиха боху хьуна, хьан жоп харц ду. Далил ду, дукха чӀогӀа ду, дукха ду далилаш. Муха? ТӀаккха нийса хӀума дуй иза? Дац дера. БидӀат дац иза? Ду дера. Ва тӀаккха далил муха хуьлу цуьнан? Далил муха хуьлу хаьий хьуна? И вай дуьйцуш долу общий далилаш хуьлу-кх. Муха ду далил? АллахӀа Къуръан чохь ца боху: «فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم». АллахӀ хьахавайша ца боху АллахӀа? Ирахь долуш, хевшина долуш, агӀонаш тӀехь долуш АллахӀ хьахаве ца боху АллахӀа? Къуръан чохь хӀара аят дац иза? Дера ду-кх. ТӀаккха хӀинца вало ахь билгалдаккхахь, и зуькарш дечарна и мегаш дац алий. Цара хьуна Къуръан хӀара аят даладо-кх. АллахӀ ирахь долуш, хевшина долуш, агӀонаш тӀехь дӀатаьхьана долуш АллахӀ хьахаве ца боху? Боху. ТӀаккха тхо хевшина Ӏаш долуш Дела хьахош ду, хьалагӀоттийна ирахь Дела хьахош ду, ахь хӀун де боху тхоьга? Къуръано бохург деш ду-кх тхо, Къуръан чуьра далил далийша ца тоьу хьуна? Къуръано ца боху? Кхечу агӀоно масала схьалаьцча, Дела воцчуьнга деха мегар дац ахь бахахь. Ва муха мегар дац? Ахь хӀун дуьйцу? Тхо эвлаяашка доьхуш ма ду. АллахӀа ца боху Къуръан чохь: «ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون». Ца хаьа шуна и эвлаяаш АллахӀе гергара нах буй? Царна цхьа а кхерам бац, уьш гӀайгӀане хир боций. Кхин хӀун оьшу хьуна? ХӀара жима, хӀара шолгӀа дерг, жима дехьара хила а тарло, делахь дуьххьара долу вай далийнарг и нийса шен метте масал ду. ХӀун олу ахь, хӀун далор ду ахь кху аятана дуьхьал? АллахӀ хевшина Ӏаш долуш, ирахь долуш Дела хьахаве боху. Тхо хьахош ду-кх Дела хевшина Ӏаш, ирахь волуш. Далил деш варий хьо, хӀара ду-кх хьуна далил. ХӀинца ахь и мегаш дац аьлла билгал даккхахь суна. Муха доккхур ду ахь суна билгал? Хьоьга даккха а ца ло-кх. Хьоьга даккха а ца ло-кх нагахь общий далил, ахь и далил ду бахахь, хьоьга и билгал даккха а ца ло-кх. ТӀаккха ахь билгал муха даккха дезаш ду? ХӀара аят дуй? Ду. ХӀара пайхамарна тӀедоьссина ма ду хӀара аят, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дуй суна хетарехь? ХӀаъ, ду. Пайхамарна тӀедоьссина. ТӀаккха асхьабашна девзаш ма дара хӀара аят, дарий? Дара. Дика ду. ХӀокху аято Дела хьахаве боху вайга хевшина Ӏаш, ирахь долуш, агӀонаш тӀе тевжина долуш аьлла. Муьлхачу асхьабо я пайхамар шен дахарехь маца, мичахь дира цу тайпа дерг? Цхьа масал дала дехьа, а меттигехь чекхдолу къамел. Дац хӀинца хьуна дало цхьа а масал. ХӀунда хили иштта? Общий далил долун дела цо далош дерг. ХӀокхо къастош ду хӀинца и далил кхузий догӀуш ду я дац? ХӀара далил кхуза, общий далил ду кхуза далийна я дац? ХӀокхо къастош ду иза. Хьовсалаш дика тидам беш. ХӀинца тавхьидангахь бехказло яц аьлла. Аса ислам дин юкъара и цхьа тавхьид юьстах а яьккхина, хӀокхунгахь яц и бехказло, дин, ислам динехь йолуш йолу бехказло, уммати барт хила йолуш йолу бехказло, цу юкъаметтигера ши ког тасийна, озийна схьаяьккхина, тавхьид схьа а озийна, хӀокху тавхьидангахь яц и бехказло аьлла, цунах тасабелла цхьаберш. Дика ду. ХӀинца и цу тавхьидангахь яц аьлла дало далил дуй шу? Ва ду дера, хӀун дуьйцу? Хьан охьадалор ду хьуна, хьан лергашка даллалц Къуръан чуьра, хьадисашкара аяташ, хьадисаш. Далилаш. Охьадоьшур ду хьуна. Амма дуьххьара дуьйна чекхдаллалц ахь ладоьгӀучу цу дерриге далилашка хьуна хезар дерг хӀун ду? Бусулба дине баьхкина боцуш болу керстанехан хьокъехь дистина долу аяташ. Ширк даьллачу нехан общий дуьйцуш долу хьал. И далилаш хезар ду хьуна. «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». АллахӀ ширкана гечдеш вац. Дика ду. Масала, цара далош далилаш уггар хьалха дуьххьара далош дерг хӀара ду. АллахӀ ширкана гечдеш вац, боху АллахӀ. Дика ду. ХӀинца хьалхарчу масалехь вай ма хӀоттадара, хаттар хӀотто вай. ХӀара аят пайхамарна тӀедоьссина, пайхамарна девзаш ма дара, дарий? Дара. Цуьнан асхьабашна довзарий хӀара аят? Довзара. Дика ду. Кху аято ширкана гечдеш дац ма боху кху аято аьлла. Шегара ширк, я куфрал, я тӀагӀутал даьлла волчу, ийман диллинчу цхьана асхьабан пайхамара шен дахарехь цкъа а, я цхьана асхьабо цкъа а, кхечуьнгара ширк, куфрал, тӀагӀутал ийман диллинчуьнгара доллушехь, цуьнгара и доллушехь, цунна такфир дина цхьа меттиг ялае, цкъа а ялур яц хьуна. Хьайна мел луъу ладегӀа, ялаехь кху тайпа меттиг аьлча, цкъа а ялур яц. ХӀун меттиг ялур ю хаьий хьуна? Ва пайхамар такфир ца дира Абу ЖахӀларна, къурайшишна, ва хьенехарна. Аса доккху Путинана, Ельцинана а такфир. ГӀазкхишна, европейцашна, американцашна а такфир. Ийман диллина боцуш болу. Уьш стенна буьйцу ахь? Ийман диллина боцуш болу нах мича бала бу ахь ийман диллинчара царна цхьаьна кечам муха бохку ахь? Муха тарбо ахь уьш цхьаьна тера? ХӀокхахь дуьйцург АллахӀ ширкана гечдеш вац, юкъара хьал ду, общий хьал ду цу ширкан. Амма ийман диллинчун, цуьнан кхин хьал ду, и кхин хьал хилар ца хилар ца дуьйцу вай, цунах цкъа тохара жима билгал даьккхина вай, кхин дика билгал, кхин юха шен меттехь доккхур ду вай. Делахь а хӀинца коьрта дерг, хӀокху аятана тӀе а тевжина, пайхамар керста нахаца и аят муха лелийна ма хьажа. Бусулба нахаца хӀара аят муха лелийна хьажахь? Я кхечу агӀор аьлча, хӀара аят пайхамар керста нахаца муха лелийна хьажа, бусулба нахаца муха лелийна хьажа. Керста нахаца цо и аят муха лелийна вай хьовсича, керста стаг и мушрик ву-кх аьлла лелийна-кх. Иза вай а ду-кх иштта лелош. Амма хӀара аят бусулба нахаца муха лелийна, и ширк шегара даьлла волу, хьовсалаш, кхечу агӀор аьлча. Керста нахаца муха лелийна пайхамар и аят хьовса вай. Керста стаге ширк даьлча, мушрик ву-кх, иштта лелийна-кх. Дика ду. ХӀинца хӀара аят бусулба нахаца муха лелийна пайхамар хьовса вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусулба стаге ширк даьлча, куфрал даьлча, тӀагӀутал даьлча, Пайхамар ца аьлла-кх цунна и керста ву. Ца аьлла-кх цунна и кафир ву. Ца аьлла-кх цунна и тӀагӀут ву. Мелхо а кхетийна-кх, бехказло елла-кх, цу хьокъехь дерг билгалдаьккхина-кх, довзийтина-кх, Ӏамийна-кх. ТӀаккха и ден баккха вай а, тӀаккха хьо мурджиит ву-кх. Ва хӀара пайхамар лелийнарг леладе боху хьоьга, кхин хӀума ца боху, хьо мурджиит ву-кх. Хьалха хьо ваххабист хилара, пайхамар динарг дайша аьлча. ХӀинца хьо пайхамар динарг дайша аьлча, хьо мурджиит хуьлу-кх. Кхетий хӀара цхьа система юй хӀара? Цхьана жуьгтийн система юй хӀара дерриге, кхетий вай? Бух хӀокхуьнан и буй, тӀо лелаш болу нах, церан кхечу берш боцуш цу тӀехь балахь а. Амма бух цу хӀуманна хӀара жуьгтийн система юй. Нисса иштта дацара вайна массарна а дага а догӀуш. ХӀинца и лазар гӀелделлехь а, хӀинца а дика дӀадаьлла а доцуш и лазар. ХӀара пайхамар дин ду, хӀара пайхамар динарг дайша хӀара аьлча, и пайхамар бохург ахь дийцича, цу пайхамар бохург ахь далхийча, и билгал ахь даьккхича, хьо ваххабист хуьлуш вара-кх. Ва хӀунда хуьлуш ву со ваххабист? ХӀара пайхамар бохуш ма ду хӀара аьлча. ХӀара хьадис, хӀара пайхамар некъ, хӀара пайхамар суннат ахь аьлча, бала бац, хьо ваххабист ву-кх. А хӀинца нисса иза ду-кх цхьаллиг цхьа хӀума хийцаделла доцуш, хийцаделларг нисса цӀе ю-кх. ХӀара пайхамар динарг, хӀара пайхамар дин доцуш долу такфир ма дайша, цо динчохь дайша и такфир. ХӀара цо ца лелийначохь хӀара аят ма леладайша, цо лелийначохь леладайша хӀара аят. Ахь аьлча хьо мурджиит ву-кх хӀинца. И ду-кх хьал. Цхьа система ю-кх лелаш ерг. Хийцаелла а йоцуш. Цхьа а хийцам боцуш, нисса цхьа система ю-кх лелаш ерг. Кхетий вай, общий далилах хуьлуш дерг хӀун ду? ХӀинца ахь цуьнга дийца, хӀан-хӀа, хӀара ахь далийнарг далил кхуза догӀуш дац, хӀара общий далил ду, иштта дерг далош ца хуьлу, хӀара галваларан некъ бу, хӀара тиларан хьалхара гӀулч ю, буса ца хиллалц дийца. Лергах чекхдер дац хьуна. Кхин дика масал, вай муха кхетар ду доггахь, зуькарш дечарна а дийца иштта, цара далош долу аятан. И догӀуш дац, и нийса дац, и хӀокхахь дац, хӀара дац аято дуьйцург. Хьайна мел ло дийца? Цо шен аят ду бохуш, аят дуьйцур ду хьуна. Изза ду хӀокхахь дерг. Хийцам цхьаллиг цхьа хийцам боцуш. Цхьа мискъал зарратал хийцам бац. Нисса и бидӀат ду хӀокхахь лелош долу бидӀат. Цхьа терра ши бидӀат ду. Кхетий? Общий далил и ду. А вай далош дерг, вай далош дерг къаьсттина хӀокху хӀумангара далил ду. Довза лаьий хьуна? Доцца масаллица довзуьйту вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аят доьссина, вайна девзаш ма-хиллара, массо а асхьабна а ма-довзара: «إن الله لا يغفر أن يشرك به». АллахӀа гечдеш вац шеца ширк дарна боху. Хьовсал, аято и боху, ширкан гечдеш вац боху, хьоьгара ширк делина, ахь хьайна хӀун ла илаха иллаллахӀ бохуш, хьо гӀиллехь ламаз-марха долуш хьо валлахь, хьуна гечдеш дац, хьо мушрик ву боху хӀокху наха. Хьовса вай, пайхамар иштта и лелийний и аят тӀаккха. ХӀара иштта общий далил ду я дац? Вай далош дерг, и общий долчу къаьсттина нисса шен метте долу далил ду я дац? Дуста вай. Вай бохуш дерг дуста вай. Церан агӀо билгалъяккхи вай. ХӀара аят ду, стагера ширк делира-кх, МуӀазера масала, сужуд дира-кх цо Дела воцчунна. Дела воцчунна сужуд дар хӀун ду? ЦӀена ширк ду. И сужуд дирий МуӀазо пайхамарна? Дира. ЦӀена бух болуш хьадис ду. Дика ду. ХӀинца хӀокхара юьйцуш йолу система царна, кхеран схема царна хуьлуш дерг хӀун ду? МуӀаз мушрик хила везаш ву-кх. А пайхамар элира цуьнан мушрик? Ца элира. ТӀаккха ма алий вай, боху вай, тӀаккха хьо мурджиит хуьлу-кх. А пайхамар хӀун дира цигахь? Пайхамар цуьнан билгалдаьккхира-кх. ТӀаккха билгалдаккхий вай, хьо мурджиит хуьлу-кх тӀаккха. Пайхамар муха даьккхира билгал? Цуьнга, МуӀазе: «ما هذا يا معاذ؟» Хьовсалаш. Пайхамар некъ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннат муха ду, вайна юкъахь лелаш долу бидӀат муха ду, дусталаш дика. ХӀун дара пайхамар динарг? Пайхамара цуьнан дӀадуьйцуш вац. СхьаладугӀуш ву цкъа дуьххьара. СхьаладугӀуш ву. Пайхамаро дуьххьара деш долу хаттар: хӀара мегаш дуй, даций, хӀара ширк дуй, даций, хӀара Далла деш дуй, суна деш дуй, цхьа дош багара доккхуш дац. Цо сужуд деш шена ма-гиннехь, пайхамар дуьххьара хаттар до цуьнга: «ما هذا يا معاذ؟» ХӀай МуӀаз, хӀара хӀун ду ахь лелош дерг, олий? Схьадийцийта цуьнга цкъа шегахь доллург боху-кх вай. ХӀокху тӀера бохуш ду-кх. МуӀазега хотту-кх пайхамар: хӀун ду хӀара ахь лелош дерг, хӀара мича тӀера деш ду ахь? Хьош ву пайхамар, и хууш ву, ца хууш ву, ца кхетам бу, таъвил ду, хӀун ду хӀокхуьнгахь, хьераваьлла, галваьлла, хьош ву. ХӀун ду хӀара хӀинца ахь динарг? ХӀай пайхамар, хьо Дела ву сан, цундела хьуна сужуд деш ву со, боху цо. Я цхьа ца кхетам бу цуьнан, хьош ву пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хоттуш ву. ХӀара ширк ма ду, хӀара бидӀат, хӀара хьо кафир, хьо мушрик аьлла, чухахкалуш вац, хьош ву, цуьнга хьадуьйцуьйтуш ву цкъа дуьххьара. Дуьххьара пайхамара цуьнга хоттуш ду, цуьнга ладугӀуш ду. ХӀун ду хӀара ахь динарг? МуӀаза олу, иштта со ваханчехь, шайн паччахьашна, шайн хьалхабевллачу нахана цара сужуд деш гира шена, тӀаккха и сужуд оха хьуна дан лиира-кх шена, уггар чӀогӀа ларам бан хьакъ верг хьо вара-кх аьлла. ХӀа, ца кхетам бац хӀара тӀаккха? Бу, тӀаккха ца кхетам пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалбоккху. ХӀара АллахӀ воцчун дан йиш йолуш делахьара, хӀусамненега шен хӀусамдена де и сужуд эр дара ша. МуӀаз, кхин ца кхетам буй? Пайхамар кху хьадисехь иштта хоьттуш-м дац иза. Делахь и кхин ца кхетам баций гуш ду МуӀазе, кхин цо багах хӀума доккхуш ца хилча. Ма цо багах даьккхинехь кхин дӀа цуьнга ладугӀур долуш ву-кх пайхамар. Хеттакх МуӀаз, чекхдаьлла кху меттигехь МуӀаза дерг. ХӀинца кхин кхето везаш хӀума дац, масала, цхьаверг сахьтехь кхето везаш хир ву, цхьаверг дийнахь кхето везаш хир ву. МуӀаза хӀокху шина дашаца цхьаьна хеттакх, чекхдаьлла, тӀаккха чекхдаьллехь дӀаделира иза. ТӀаккха муха, иштта дӀа муха долу иза? Догахь аято: «إن الله لا يغفر أن يشرك به». АллахӀа шен ширк дан гечдеш дац ца бахара? Бахара. ТӀаккха цу тӀе а доьгӀна, стаге ширк ма даьллехь, я тавхьидангахь бехказло яц ца баха? Баха. Яцахь тӀаккха стаге ширк ма даьллехь, иза мушрик хуьлуш вац? Ву. ТӀаккха пайхамар хӀун меттигехь хӀунда ца элира МуӀазан мушрик ву? Аято, кху аято бохург ца довзара пайхамаран? Пайхамаран тӀедоьссина дацара и аят? Пайхамар хӀунда ца элира цуьнан мушрик ву? Ца элира. ХӀунда и аят керстанех хьокъехь шен хьал ду, бусулбанех хьокъехь шен хьал ду. Кху аято дуьйцуш дерг общий хӀума ду, кху аят хьокъехь, керстанех хьокъехь доьссина аят ду. ХӀара ла илаха иллаллах бохуш болчу нахана, цуьнгара хууш ца хууш ширк доллушехь, цуьнан тӀе доссош дац. И доссош даций тӀе общий далил доцуш, къаьсттина далил хӀара вай далийнарг ду МуӀазаца дерг. Хетий и къаьсттина далил, общий далил бохучух? Общий далил хӀун ду? АллахӀа ширкан гечдеш дац. Мичахь бусулбачуьнгара даьлчий, керстачуьнгара даьлчий, цхьа хӀума дуьйцуш дац, ширкан гечдеш дац бах. ТӀаккха хьо кхетар ло цигахьа, хӀа, бусулбачуьнгара даьлчий хир дац и гечдеш, керстачуьнгара даьлчий хир дац и гечдеш. Хьайн луъучу агӀор кхета йиш ю хьан. Кхетар ло-кх хьо, масала. ТӀаккха цигахь дуьйцуш долу юха ширк а хӀун ду? Ванах, и доккха ширк далахь гечдеш хир дац, и жима ширк далахь гечдеш хир дац иза. Вай тохар билгал ма даккхара, кху жайни тӀехь дуьйлуш цхьана юьххьехь, я дешар юкъахь дара иза. Цу аят хьокъехь дуьйцуш долу ширк хьокъехь Ӏеламнехан къовсам ма-хиллара. Цигахь дуьйцуш дерг доккха ширк ду аьллаш бу, жима ширк ду аьллаш бу. Жима ширк ду и цигахь дуьйцуш аьллаш бу, ойла йой ахь цуьнан. ТӀаккха и дерриге иштта кегаделла ду, кху аято къаьсттина хьуна билгалдина дац хьал, цундела цунах общий аят олу. Общий юкъара хьал дуьйцуш долу аят ду иза. ХӀинца кху аят юкъа догӀий керстачо динарг, керстачуьнгара ширк даьлча, пайхамар иштта меттиг нисъелла ца нисъелла хьажийна, олу вай, юкъа догӀу. Иштта нисъелла меттиг бу, хӀинца дах ца дала, тӀехдолу вай цуьнан масал ца далош. Юха шен меттехь хӀара тема юха калийр йолуш ю вайна, иншааллах. Керста стаге ширк даьлча, иза кху аятан юкъа вогӀуш меттиг, иштта къаьсттина меттиг нисбеллий хьовса вай? Нисбелла. ТӀаккха и ву кху аято вуьйцург. Ла илаха иллаллах аьлла волу бусулба стаге ширк даьлча, иза а вахийтиний кху аят кӀел, пайхамар хӀара аят муха лелийна хьовса вай, къаьсттина далил дуй кху хьокъехь кхин? Хьовсича МуӀази хьадис. И санна кхин а ду вайн далилаш, далахь хӀара цхьаъ масална кхачо ю вайн. МуӀаз динарг ширк дарий? ЦӀена дара. ТӀаккха далахьа, пайхамар а меттигехьа, кху аятан буха вахийтина МуӀаз цунна хьукм дирий, такфир дирий, хьо мушрик ву, МуӀаз. Валло, хӀинца хьайн бусулба хилла ахь лийча а лийча, юха шахӀадат дала де, ла илаха иллаллах ала, элирий пайхамар цуьнга? Ца элира. ХӀун дира цо? Цуьнга ла а доьгӀна, цунна билгалдаьккхира, и ширк дуй, иза мегаш доций билгалдаьккхира пайхамар. ТӀаккха и леладай вай аьлча, хьо мурджиит ву-кх. Кхетий вай цу хьолах? Хьо мурджиит ву-кх. Ва хӀун дина ас пайхамар ца бохуш дерг хӀун боху ас? Цо ца динарг хӀун де боху ас? Хьо мурджиит ву-кх, и пайхамар бохург ахь бохун дела. И пайхамар лелийнарг ахь леладе бохун дела, хьо мурджиит ву-кх, хьал ваххабист ма-хиллара. И ду-кх хьал. Коьрта билгалдаккха луург. И общий далил лаьтташ. И общий далил далийча хуьлуш дерг хӀун ду? Амма вай далош дерг общий далил дац, хӀокху вайша дуьйцуш долчу хӀуманна хьокъехь къаьсттина далил ду. Къаьсттина нисса и ширк. Ширкан гечдеш дац бохура общий далило. Амма и ширк хӀинца къаьсттина бусулба стагера даьлча, цуьнан а дуй и гечдеш доцуш, бехказло ца луш, хиъахь ца хаахьа, и тергал ца веш, вай хьовсича пайхамар дахар якар до вайн МуӀазаца нисделла долчу хьоло гойту вайна, цуьнан гечдеш хилли, цуьнан хьукм деш доций хьолехь, цуьнан мелхо бехказло луш юй, хьуджат хӀотто дезаш дуй, билгалдолу-кх вай МуӀазаца цхьаьна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилларг, лелларг дуьйцуш. ХӀара къаьсттина далил хӀокхунах олу. И бу суннатан некъ, нийса некъ. Амма хьо общий далилаш царна кего вулли, тӀаккха хьан дийца хӀума дац. Но зуькар дечаьрга а, я хӀокху такфир дечаьрга а. Вуьшта аьлча, кхера а, укхера а далош долу далилаш цхьатерра ду-кх. Церан кхара а, вукхара а лелош долу бидӀат а цхьатерра ма-хиллара. Цу шиммо лелош долу бидӀат а цхьатерра ма-хиллара, церан далош долу далилаш ду-кх цхьатерра, общий далилаш. Цундела бидӀат ду-кх церан цхьатерра. Ма леладе хӀара бидӀат аьлча, цара тӀекхуллуш йолу цӀераш а ю-кх иштта цхьа улле йогӀуш. Дочара ваххабист ву олу хьо, ма леладе бидӀат. Пайхамар лелийнарг леладе хӀара, аша далош долу далил кхуза догӀуш ма дац, хӀара общий далил ма ду аьлча, дӀавала ваххабист олу цара хьоьга. ХӀокхаьрга, ма де и такфир. И бехказло пайхамар ял ма елла, хӀара аша санна деш ма дац и такфир. Общий далил ма ду аша далош дерг, аша дуьйцучун дало далил ма дац, шу пайхамар иштта дерг лела ма ца дина аьлча, дӀавала хьо мурджиит олу хӀокхара хьоьга. Кхетий? И хьуна луш йолу цӀе, цу тӀехь бес-бесара ю церан и хьуна луш йолу цӀе. А кхидӀа дерриге хӀума нийса цхьатерра ду. Дала луш долу далил, тӀетовжуш йолу агӀо, шайн хӀуманна тӀера и шайн къастийна далил тӀе ца лацар, бакъо тӀе ца лацар, и дерриге нийса цхьатерра ду. Лелош долу бидӀат цхьатерра ма-хиллара. Иштта и ду цу дерригенна бух. ХӀара чӀогӀа кхета, коьрта долу, довза дезаш долу, уггаре мехала дерг ду кху теман юкъара. ХӀокху гӀуллакхана, кху теман хьо догӀу буха а вахана, ахь кегайой, шаьш ма-барра гучубовлуш бу уьш. Дала цхьа а далил церан ца хиларца. Нийса цхьа далил. ХӀара тавхьид декъаран Дала дайша цхьа далил аьлча, и Дала церан ца хиларца. А меттигахь духуш ду церан дерриге. Дика ду тӀаккха. Жайни тӀера йолийна тема чекхъяккха хьовса вай. Ибн Таймият бохар: «حكم الخطاب هل يثبت في حق المكلف قبل أن يبلغه؟» Хаттар ду-кх Ибн Таймията хӀоттош. Кхуьнан жоп билгалдархьама. ШарӀан хьукм тӀедужий 15-ра ваьллачунна, и шарӀан хьукм, хӀара ширк ду, хӀара хьарам дерг ду, хӀара ваджиб дерг ду, хӀара кхин ду аьлла, и цуьнан хьукм цунна девзаш доцуш, цунна дӀакхаьчна а доцуш, цунна довзийтина а доцуш, тӀедужу цунна иза я ца дужу цунна иза? فيه ثلاثة أقوال في مذهب أحمد وغيره. Имам Ахьмад мазхӀабехь а, хьанбали мазхӀаб, и доцуш кхечу Ӏеламнехан а цу хьокъехь кхоъ дош ду хьуна боху. Ӏеламнехан къовсам бу хьуна цу хьокъехь боху. Кхаа кепара. Хьовсалаш, хӀокху хӀумано юха а вайн билгалдоккхуш дерг кхин цхьа хӀума ду. Ӏеламнехан дуьйлалушшехь вайн ма-гарра кхоъ къовсам, кхоъ кепара хьежам болуш, кхоъ дош долуш къовсаме хаттар ду хӀара. ХӀинца кхерах цхьана дашана тӀе хьо тевжинехь, вукхунна тӀе со тевжинехь, вукхунна тӀе дӀогарниг тевжинехь, хӀорш верриге кхо мостагӀа хилла охьахаа веш ву. И ду-кх и Ӏилма ца хилар цундела. Кхоъ дош ду хьуна Ӏеламнехан цу хьокъехь. قيل يثبت. Цхьаболчара аьлла, и цунна дӀа ца кхаьчнехь а цунна тӀедужуш ду хьуна иза. Бала бац цунна ламаз дечу хенахь, марха долчу хенахь хӀума яа мегаш, хи мала мегаш доций, хаар ца хаар бала бац, хи мелли цо марха доьхна хьуна цунна. Ва хаа ца хууш цо меллехь а, хӀаъ, хаа ца хууш цо меллехь марха доьхна хьуна цунна. Тавхьид доьхна хьуна цунна, хаа ца хууш цо ширк динехь, ламаз доьхна хьуна цунна, хаа ца хууш цо къамел динехь, цхьаболчара иштта аьлла. وقيل لا يثبت, кхечара, хӀан-хӀа, тӀедужуш дац и цунна аьлла. ТӀаккха хаа ца хууш мелли цо и хи, цо марха дохадой ца хууш, мелла тӀаккха бехказло ю цуьнан. Ца доьхна цуьнан марха. Хаа ца хууш дина цо и ширк, цо тавхьид дохадой ца хууш дина, бехказло ю цуьнан. Цуьнан тавхьид ца доьхна, бусалба дин чуьра ара ца ваьлла иза. Иштта кхидӀа. وقيل, кхечара аьлла: يثبت المبتدأ دون الناسخ. يثبت المبتدأ دون الناسخ. И дуьххьара доьснарг, иза тӀедужу цуьнан, цул тӀаьхьа цхьацца меттигаш ю Къуръан чохь, хӀара цхьа хӀума магийна, цул тӀаьхьа и ца магош, керла аят доьссина. ХӀара керла доьссинчо хьалхалера аято бохуш дерг дӀадоккхуш. ХӀара шолгӀа доьссинчух насих олу, и важа дӀадоккхуш деана долу аятах. И кхоалгӀачара муха аьлла, хӀара дуьххьара доьснарг дарий, иза цуьнан тӀедужуш ду хьуна, и шолгӀа, и дӀадоккхуш доьссина долу шолгӀа дерг и цуьнан тӀедужуш дац хьуна. Цу кепара аьлла кхоалгӀачара. Амма Ибн Таймият билгалдоккху вайна: والأظهر, ткъа тоьлуш дерг, хӀокху кхааннах нийсох дерг муьлхарг ду хьуна аьлча, أنه لا يثبت, и цуьнан тӀедужуш ца хилар ду-кх. قضاء شيء من ذلك, цу тайпа долчу хӀуманех цхьа а хӀума юха цо декха дезаш доцуш, цуьнан тӀедужуш дац хьуна иза боху. И ду хьуна цу хьокъехь нийсох дерг боху Ибн Таймият. Цунна дӀакхаьчна дац иза, цунна тӀедужуш дац, цунна ца хаьий иза, цунна тӀедоьжна дацара, и жоьпе озор вац, цунна къа ца хилла цунах, иза бехке ву, бехказа ву иза. Бехке озош вац иза. ولا يثبت الخطاب إلا بعد البلاغ, хӀунда аьлча и хьукм цунна тӀедужуш дац, цуьнга дӀакхаьччул тӀаьхьа а бен. ХӀунда, мича тӀекх тевжина боху ахь, Ибн Таймият, дийцахь тхуна? لقوله تعالى, лекха волчу АллахӀа бохун дела. ХӀокху тӀе тевжина, хӀара ду-кх тоьшалла. لأنذركم به ومن بلغ. Шуьна цу Къуръанаца кхерам таса, иштта даийтина дара иза, ومن بلغ, и Къуръан шена дӀа мел кхаьчначунна. И дӀакхаьчначунна бохар. ТӀаккха бӀостанехьа долу маьӀна хӀун хуьлу? ДӀакхаьчна воцчунна тосуш бац-кх и кхерам. ДӀакхаьчна воцчунна бац-кх и кхерам. И ца хуьлу цуьнан бӀостанехьа долу маьӀна. И дӀакхаьчначунна кхерам таса даийтина ду и Къуръан АллахӀа бохуш хилча. Кхин а дара цу хьокъехь далил. Иза Анъам сурат чуьра 26-гӀа аят дара. وقوله, иштта кхечу аятехь ма бохура АллахӀа: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Исраъ сурат чохь 15-гӀа аят. Тхо ма дацара царна Ӏазап лур долуш, цаьрга элча вахийталц. Элча вахийталц. И элчан некъ даханчу дарсехь цу аятах дерг кхачо йолуш дийцира вай. Цу элчан некъ букъ буьйцуш берг. Ша и элча массарна тӀекхача веза бохург дацара, вайна тӀе ца кхаьчна-кх иза. И элчан некъ царна дӀакхаччалц, царна Ӏазап лур долуш дац ша, вац ша боху АллахӀ. ТӀаккха маьӀна хӀун хуьлу цуьнан? И элчан некъ хьуна дӀакхаьчна бацахь, хӀара хӀума ширк ду, хӀара хӀума куфралла ду аьлла, хьуна дӀакхаьчна бацахь, хьуна бевзаш бацахь, хьуна Ӏазап лур дац ша боху-кх АллахӀ. Лур дац ша хьуна Ӏазап боху-кх АллахӀ. ولقوله, иштта кхечу аятехь бохун дела АллахӀ: «لئلا يكون للناس على الله حجة». Нахана ца хилийтархьама Далла дуьхьал даккха тоьшалла. Ахь, тхуна довзийтинехьара, элча ваийтинехьара, оха дийр ма дацара иза. Хиънехьара, оха лелор ма дацара иза, нахе ца бахийтархьама. И ца бахийтархьама дина ша и билгал, АллахӀ бохуш хилча, бӀостанехьа долу маьӀна хӀун ду цуьнан? И боккъалла и хууш ца хиллачун, тӀаккха и вац-кх жоьпе озор волуш. ХӀунда аьлча, суна ца хаьара ца бахийтархьама дина ду хӀара ша дерриге, ша довзийтар, элчанче бахкийтар АллахӀ бохуш хилча, бӀостанехьа долу маьӀна хӀун хуьлу цуьнан? И боккъал и элчан некъ дӀакхаьчна воцчун боккъал хаа ма ца хаьа, тӀаккха цуьнан баха аьтто бу-кх, суна хиънехьара ас дийр ма дацара, суна хаа ма ца хаьара хӀара аьлла. ХӀан дӀавала хьуна хаьа ца хаьахь аьлла, и жоьжахати АллахӀ кхоссахь, и жоьпе АллахӀ озавахь, тӀаккха цо эр ма ду кху аято бохуш дерг: суна хиънехьара ас дийр ма дацара, ахь хӀунда ца бахкийтира суна аьлла. Цундела и ца алийтархьама бахкийтина ша элчанче и дина АллахӀ бохуш хилча, бӀостанехьа долу маьӀна, и элчан некъ дӀакхаьчначунна а бен баций и кхерам. И билгал долу-кх вайн цунах къеггина. Ниса сурат чохь 175-чу аятехь бохура АллахӀ иза. ومثل هذا في القرآن متعدد. Кхунах тера дерг Къуръан чохь дуккха а ду хьуна. بين سبحانه أنه لا يعاقب أحدا حتى يبلغه ما جاء به الرسول. ЦӀена волчу АллахӀа билгал дина цу Къуръан чохь, цхьаннена а Ӏазап ша лур ма дац, элчано деанарг цкъа цуьнга дӀакхаччалц, аьлла, и билгал деш деана аяташ Къуръан чохь дуккха а ду хьуна боху. ومن علم أن محمدا رسول الله, ткъа Мухьаммад АллахӀан элча вуй хиъна, فآمن بذلك, цуьнца ийман диллина, ولم يعلم كثيرا مما جاء به, делахь цу элчано деана долу дуккха хӀума девзаш доцуш хилларг вуй, цуьнан لم يعذبه الله, АллахӀа цуьнан Ӏазап лур дац хьуна. И элчано деана долу дуккха хӀума, я элчано деана долу хӀума аьлча цу юкъа ца доьду ламаз, марха, закат, хьаж дар ва тавхьид, и ша дерриге доьду, дерг ша дерриге и цу элчано деана ду-кх. ТӀаккха и элчано деана долу цхьадолу хӀума ца девзинера аьлла, АллахӀа цуьнан Ӏазап лур дац хьуна, على ما لم يبلغه، فإنه لو يعلم كثيرا مما جاء به لم يعذبه الله على ما لم يبلغه, и дӀакхаьчна воцчун, فإنه إذا لم يعذبه على ترك الإيمان قبل البلوغ, и ийман, ша ийман, и дин дӀакхаьчна воцчунна АллахӀа Ӏазап луш ца хилча, муха лур ду АллахӀа Ӏазапа цунаха, فإنه لا يعذبه, АллахӀа цуьнан Ӏазап лур ма дац, على بعض شرائطه, цу ийманах цхьадолчу хӀуман тӀехула, إلا بعد البلاغ, и дӀакхаьччул тӀаьхьа а бен, أولى وأحرى, иза кхин а чӀогӀа тоьлуш ма ду цо иштта лург ца хилар. Хьовсалаш, и меттиг юха билгал йоккху вай. Иштта кху тайпа дерг Къуръан чохь дуккха а ду, бохура цо. بين سبحانه, цӀена волчу АллахӀа билгалдаьккхина вайна, أنه لا يعاقب أحدا, цхьаннена а ша Ӏазап лург ца хилар, حتى يبلغه ما جاء به الرسول, элчано деанарг дуй, и дӀакхаччалц. Элчано деанарг, цуьнан некъ, и ширках далахь, и хьарам долчух далахь, и хьаннах далахь а, и цуьнга дӀакхаьчча, цуьнан довззалца, цуьнан Ӏазап лург ца хилар билгалдоккхуш Къуръан чохь дуккха а ду хьуна цунах долу аяташ. ХӀокхахь кхоъ далий цо, уьш кхин а дуккха а ду хьуна боху цо. ХӀинца, ومن علم أن محمدا رسول الله, Мухьаммад АллахӀан элча вуй хиъна, فآمن بذلك, цуьнца ийман диллина, ولم يعلم كثيرا مما جاء به, цу Мухьаммада деана долу дуккха хӀума девзаш доцуш хилларг вуй, цуьнан لم يعذبه الله على ما لم يبلغه, АллахӀа цуьнан Ӏазап лур ма дац, цуьнан дӀакхаьчча хилла доцучун. Элчано деана дуккха хӀума девзаш дацара цуьнан, тӀаккха цуьнан АллахӀа Ӏазап лур дац хьуна, цуьнан дӀакхаьчна хилла доцучун. Шега дӀакхаьчча, шена хаа хууш цо динчунна Ӏазап лур ду цуьнан. Шена хаа хууш цо ширк дахь, шена хаа хууш цо хьарам дерг дахь, цунах Ӏазап хир ду цуьнан. Амма и хьарам дуй ца хууш, и ширк дуй ца хууш цо динехь, цунах АллахӀа цуьнан Ӏазап лур ма дац боху. Хьовсалаш, цо хӀинца муха даладо масал. فإنه إذا لم يعذبه على ترك الإيمان قبل البلوغ, АллахӀа Ӏазап луш ца хилча, и ислам, и ийман цуьнан дӀакхаьчна а воцучун, дин ша ийман дуй, дин ийман, декъа цхьа тавхьид ца дуьйцу вай, ша долу ийман, и ислам, бусулба дин али вай, иштта аьтто хир ду вайн. Бусулба дин хезна а воцуш, дӀакхаьчна а воцучун АллахӀа Ӏазап луш дуй? Дац. И массара а МукӀарло деш дерг ду. Ахьлу фатра олу церах. Бусулба дин дуьнен чохь ду аьлла хезна а боцуш болу нах, масала. АллахӀ Ӏазап луш дуй царна? Дац, къематдийнахь зен зуьйш шайн хьал ду церан. ТӀаккха и ислам дин а, дин ислам дин ахь схьалаьцча, и дин ислам дӀакхаьчна воцучо, дин ислам дин кхочуш ца дина, ламаз, марха, тавхьид, цхьа а кхочуш ца дина цо. Цуьнан АллахӀ Ӏазап луш ца хилча, فإنه لا يعذبه على بعض شرائطه. ТӀаккха АллахӀ лур дац кхин Ӏазап цу ийманах цхьадолу хӀуманаш дӀакхаьчна воцчунна, إلا بعد البلوغ, и дӀакхаьччалц, أولى وأحرى, и кхин а чӀогӀа тоьлуш ма ду хьуна тӀаккха боху. Цо и лург ца хилар. Дин, ийман, дин, и ислам дин дӀакхаьчна воцчунна а, исламах цхьа а хӀума кхочушдина воцчунна а АллахӀ Ӏазап лург ца хилча, хӀунда ца луш дара АллахӀ цуьнан? Цуьнан дӀакхаьчна доцун дела ислам дин, цуьнан хезна доцун дела. АллахӀ тӀаккха цуьнан а и луш ца хилча, хӀара ислам дин дӀакхаьчна, и къобал дина, и лела а деш, делахь цхьадолу хӀуманаш дӀа ца кхаьчнера цуьнга. Цуьнан тӀаккха АллахӀ муха лур ду Ӏазап боху? Догахь дин, ислам дин лелош вацара стаг, цуьнан дӀа ца кхаьчнан дела, цуьнан ца девзан дела, АллахӀ цуьнан Ӏазап луш дацара. Ткъа хӀокхахь ислам дин дӀа а кхаьчна и лелош ву, делахь цу ислам дин юкъара цхьадолу белхаш, тавхьидангара цхьадолу белхаш, масала, ца девзинарг цуьнан, дӀа ца кхаьчнарг цуьнан, цундела цу тӀера ширкаш эгахь цуьнгара. ТӀаккха цуьнан муха лур ду АллахӀ Ӏазап боху, аша кхетадой шаьш дуьйцург? ХӀокхахь цо АллахӀ лург ца хилар и Ӏазап кхин а тӀех тоьлуш ма ду хьуна иза, кхин а чӀогӀа ма ду хьуна иза АллахӀа, хӀокхахь и лург ца хилар ала гӀерта иза. Кхетий, далийна долу масал мел чӀогӀа нисче метте ду. Дин, ислам дин лелош воцучо лелор дерг хӀун ду? Ша мел дерриг ширк дац? Дера ду-кх. ТӀаккха АллахӀ цуьнан Ӏазап лур дуй? Лур дац. Къематдийнахь шен болх бу цуьнан зуьйра кхидерг. Хьо меттигахьа ислам дин дӀа а кхаьчна, цу ширках цӀанвелла, и ширканаш ца деш лелаш ву иза, делахь цхьацца ца хаар бахьана долуш, цхьацца таъвил бахьана долуш, цхьацца ца кхетам бахьана долуш, цхьадолу ширкаш ду цуьнгара эгаш. ХӀинца хӀокхуьнгара цхьадолу ширкаш эгар аьлла АллахӀ цуьнан Ӏазап лур ду, дӀакхаьчна и воццушехь. Догахь дин, ислам дин дӀакхаьчна а воцуш, ша мел долу дахар ширкехь долчунна а и луш ца хилча. ХӀара лартӀахь ма дац дуьйцург тӀаккха, боху цо. وهذه سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم المستفيضة في أمثال ذلك. ХӀара АллахӀ элчан суннат ду-кх хӀара, дуккха а хьуна цу тайпа долчу хьолашкахь. Дуккха а суннатера меттигаш бу хьуна, цу тӀе хьуна дало хӀокху тайпа масалшкахь. فإنه قد ثبت في الصحاح, сахьихь жайнашкахь деана ду хьуна, أن طائفة من الصحابة, асхьабех цхьа тоба, ظنوا, царна моьттинера аьлла дийцина деана ду хьуна, أن قوله تعالى, лекха волчун дош, хӀокху аятехь дуьйцург, الخيط الأبيض من الخيط الأسود, Бакъарат сурат чуьра, Ӏаьржа тайп кӀай тайнах къасталц, яа мала мала бохуш долу мархи баттах, мархах лаьцна долу аят. И Ӏаьржачух кӀай тай къасталц, яа мала мала бохуш долу аята моьттинера хьуна асхьабашна юкъара цхьана тобан, дин цхьана тобан, هو الحبل الأبيض من الحبل الأسود. Ӏаьржа кӀай боккъал тай дуй, муш буй, тӀийриг юй, и ю и къаста езаш ерг аьлла. Ӏаьржа чохь тахана санна тогаш бац, Ӏаьржа чохь дӀалаьцнаш ахь, Ӏаьржий кӀай ши тай я ши тӀийриг. И ши цу шиннах Ӏаьржаниг муьлхарг ю, кӀайниг муьлхарг ю, хьоьга къаста я йолаяллалц, арахь сел яллалц, хӀума яа мегар ду хьуна аьлла, иштта кхеттера хьуна цхьаболу асхьабаш боху. فكان أحدهم, тӀаккха цу асхьабашах цхьаболчара дора, цхьаммо дора, масала, يربط في رجله حبلا, шен когах тӀийриг ехкарах цо. ثم يأكل, тӀаккха шен хӀума яа хӀоттара иза, حتى يتبين هذا من هذا, цу шиннах Ӏаьржий кӀай муьлхарг ю билгал яллалц шена. Когах шен тӀийриг йохкий, шен хӀума яа вахо-кх. Ӏуьйра ламаз молла кхайкхинчул тӀаьхьа, хӀинца Ӏаьржий кӀай муьлхарг ю къаьсташ яц, и шен къасталц хӀума яа йиш ю шен бохуш. فبين النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха пайхамар билгалдаьккхира хьуна цунна, أن المراد, цу аятах лууш дерг, بياض النهار وسواد الليل, буьйсанна боди сатасаран, Ӏуьйренна сатасари, и ши къастар ду хьуна цигахь дуьйцуш дерг аьлла билгалдаьккхира пайхамар цунна, صلى الله عليه وسلم. Делахь хӀун хилира? ولم يأمرهم بالإعادة, и хьайн марха дуй, хӀинца юха кхабалахь пайхамар ца элира цуьнга. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа ахь хӀума кхаьллинехь хьан марха духуш дуй? Ду. ТӀаккха кху меттигахь кхара кхузахь буьйцуш болчу асхьабаша Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа ца яара яа хӀума? Яара. Ӏуьйра ламаз хан ма-хиллехь, Ӏаьржий кӀай тай боданашка дӀахӀоттий хьажа, хьайна къаьстий цаьршинна Ӏаьржий кӀай муьлхарг ду, къаьстар дац. ТӀаккха и ши къаста доладаллалц хӀума юуш хилча, арахь гӀеххьа са даржалц юуш хила ца еза цара? Еза. Иштта оццул хӀума юуш, марханаш кхобуш схьабохуш бара, и цаьргара хиъначул тӀаьхьа тӀаккха билгалдаьккхира пайхамара, иштта хила дезаш и ца хилар, аято дуьйцург и ца хилар. Иза буьйсанна боди сатасаран серлой къастар ду цигахь дуьйцуш дерг. И хӀун тӀаккха нийсса Ӏуьйра ламаз хан хуьлу. Ӏуьйра ламаз молла кхойкху хан. А меттигахь сацо езаш хуьлу. ТӀаккха вай хӀинца ялахь кӀирнах баттахь, я шин кӀирнах кхаьбна долу марханаш нийса ма ца хилла тӀаккха, а нийса хилла. ولم يأمرهم بالإعادة, и марханаш юха тӀекхаба пайхамар цаьрга ца элира. ХӀунда? Царна девзина дацара, дӀакхаьчна дацара, нийса кхеттина бацара, цундела царна бехказло хилира. Цаьрга эша кхаьбна долу марханаш нийса дац, юха кхаба ца элира. Кхийтирий цхьа далил? Вай дийца долийначу теман тӀе кхо далилаш далор ду элира кхо. Церах цхьаъ далийна хьуна. КхидӀа. وكذلك, иштта, шолгӀа далил. عمر بن الخطاب وعمار. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Ӏаммари, أجنبا, лийчар тӀедоьжнера цу шинне. فلم يصل عمر, Ӏумар Хаттаба ламаз ца дира, лийчар тӀедоьжна аьлла. حتى أدرك الماء, ша хи тӀе кхаччалц. Лийча цкъа шена аьтту баллалц ламаз дан йиш яц шен бохуш. Ӏийра Ӏумар Хаттаб. وظن عمار, ткъа Ӏаммаран моьттира, я и тӀетевжира, أن التراب, латта, يصل إلى حيث يصل الماء. Хино дерриг доккху латто аьлла. فتمرغ كما تمرغ الدابة. ТӀаккха хьайба ченал муха керча, оцу кеппара ченал кирчира Ӏаммар. Лийчар тӀера даккха хи дац, тӀаккха хи санна ма ду латта аьлла Ӏаммара, лаьттах ченал кирчина, дӀа а хӀоьттина, шен ламаз дира Ӏаммарца. Ӏумарца ламаз ца дира, хӀа, лийчина ца хилча, хи царна лийча веза, лийчина ца хилча ламаз дан йиш яц аьлла, хи тӀе кхаччалца ламаз ца деш Ӏийра Ӏумар. Юха и гӀуллакх пайхамаре дийцича, пайхамар хӀун дира? ولم يأمر أحدا منهم بالقضاء. Цу шиннах цхьаьнге ца элира шайн ламаз юхаделаш аьлла. Я Ӏумаре, я Ӏаммаре. بل أمره, мелхо а пайхамар омра дира, بالتيمم, тем де, في المستقبل, юха шайна кху тайпа дерг нислохь аьлла. Лаьтта ши куьг тоьхна, иштта тем дичахьана ваьллера хьо, дин лаьттал керчавеш вацара хьо. Хи дацахь, тем дичахьана тӀера долуш дара хьуна лийчар. Аьлла пайхамар и билгалдира. Ткъа хӀинца динарг, цу шиммо динарг, хьала ван шиннах цхьаммо динарг нийса хила йиш ма яций? ТӀаккха цо ца дина долу ламаз юха тӀедан дезаш ма дай? Ца элира пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ца элира пайхамар цу шинге. ХӀунда? Бусулба динехь бехказло бохуш долу хӀума ду, я вуьшта аьлча бусулба динехь дӀакхаьчна ца хилча хӀокхунах долу хьукм, хӀара иштта дан дезаш ду хьуна аьлла дӀакхаьчна ца хилча, иза къане озош вац. Иза цунна тӀедужуш дац, цунна дӀакхаьчна дацахь. ХӀокхара шинна ца довзар, кху шинна дӀакхаьчна дацар, цундела и цу шинна тӀедоьжна ца лелира, цундела цу шинга и ламаз юхаде ца элира. ШолгӀа далил дара иза. وكذلك, иштта, المستحاضة, и ламазах йохар хуьлуш долу гӀуллакх зудчун, иза саца ца соцуш, и гӀуллакх хуьлуш зуда тӀееанчу хенахь, قالت, цо элира: إني أستحاض حيضة شديدة, и гӀуллакх чӀогӀа хуьлу-кх шена аьлла. تمنعني الصلاة والصوم, ламаз, марха дан йиш йоцуш йисна ша аьлла. فأمرها, тӀаккха пайхамар цуьнга омра дира, بالصلاة, ламаз де, زمن دم الاستحاضة, хьайн и гӀуллакх долчу хан чохь, ولم يأمر, и истихьада кхузахь дуьйцуш дерг цу зудчун мотт дара, шен дерг и ламаз юкъара долуш долу гӀуллакх ду. Амма цуьнан дерг лазар ду, и гӀуллакх дац хьан, хьайн вукху деношкахь ламаз дуьтур ду ахь, ламаз, марха, ткъа цул тӀаьхьа и гӀуллакх сецна дацахь, иза хьан лазар ду, цу деношкахь хьайн ламаз дийр ду ахь, аьлла пайхамар омра дира цуьнга. ولم يأمرها بالقضاء, хӀинццалц ламаз ца деш ма Ӏийнера иза, марха ца кхобуш, и дан йиш яц моьттуш. А иза цуьнан лазар хиллера, цуьнан ламаз, марха дан дезаш хиллера. Амма пайхамара хӀинца уьш хьан юха делахь ца элира цуьнга. ХӀунда? Ислам динехь хьуна дӀакхаьчна дацахь, хьуна девзаш дацахь, хьуна и гӀуллакх тӀедоьжна лоруш дацара. Цундела дӀадаханарг, тӀехдаьлларг, иза тӀехдаьлла ду, кхидӀа нийса ларде. ДӀадаханчун АллахӀ гечдина ду. КхоалгӀа далил дара иза. ДоьалгӀа. ولما حرم الكلام في الصلاة, ламазехь къамел дар хьарам динчу хенахь, تكلم معاوية بن الحكم السلمي, МуӀавият ибн Хьакам ас-Суламичо къамел дира ламазехь. في الصلاة, ламазехь, بعد التحريم, и хьарам динчул тӀаьхьа. Цкъа дуьххьара ламазехь къамел дан мегаш дара. Цул тӀаьхьа ламазехь къамел дар хьарам дира, амма МуӀавият ибн Хьакам ас-Сулами, цуьнан хезна дацара-кх иза. И вацара-кх кхузахь. Цуьнга дӀакхаьчна дацара-кх цу хьокъехь пайхамар аьлларг доьссина долу аят. ТӀаккха шен хьал санна ду моьттуш, хьалха дӀавоьдучу хенахь ма-хиллара ду моьттуш хьал, юха схьавеанчу хенахь, шен ламазе дӀахӀоьттича, и къамел дан вуьйлира-кх, جاهلا بالتحريم, и хьарам дуй ца хууш. فقال له, пайхамар цуьнга элира тӀаккха: إن صلاتنا, хӀара вай ламаз, هذه, إن صلاتنا هذه, хӀара вай ламаз, لا يصلح فيها شيء من كلام الآدميين, адамийн къамелах хӀумма кху ламазехь дан мегаш дац хьуна аьлла. Делахь, хӀинца дан ма диний цо ламазехь къамел, къамело ламаз доха ца до, до, ولم يأمره بإعادة الصلاة, и ламаз хьан юха делахь пайхамар цуьнга ца элира. ХӀунда? Цуьнга дӀакхаьчна дацара. ДӀакхаьчна дацахь, цунах дерг девзаш дацара, цунна девзаш дацахь, цунна и тӀедоьжна лоруш дац, цунаха и къане озош вац. ТӀаккха пхоьалгӀа далил. ولما زيد في صلاة الحضر, цӀахь волчун ламаза хи совдаьккхинчу хенахь. Дуьххьара ламаз тӀедиллинчу хенахь, новкъахо валахь, цӀахь валахь, ши ракаӀат дара деш. Диъ ракаӀат дацара. Ши ракаӀат Ӏуьйра ламаз, ши ракаӀат делкъа, молла ши ракаӀат, иштта дӀа. ТӀаккха цул тӀаьхьа пайхамар хӀижрат динчул тӀаьхьа, حين هاجر إلى المدينة, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Мадинате хӀижрат динчул тӀаьхьа, хӀун хилира? И цӀахь волчо делкъа, молла, пхьуьйра ламаз диъ ракаӀат дийр долуш, новкъахо валахь, и хьалха ма-дарра дуьтур долуш ши ракаӀат деш. Иштта хьукм хийцаделира. ЦӀахь волчунна ши ракаӀат кхин тӀекхийтира кхин ламаз. ХӀинца и тӀекхеттачу хенахь хӀун хилира? كان من كان بعيدا عنه Пайхамарна генахь берш бара-кх тӀаккха, مثل من كان بمكة, Маккахь берш хуьлийла уьш, وبأرض الحبشة, Хьабашехь хилларш, Хьабаши хӀижрат дина дӀабаханарш хуьлийла уьш, يصلون ركعتين, шиш ракаӀат ма дора цара. ХӀинццалц шиш ракаӀат деш долу ламаз тахана диъ ракаӀат дан дезаш нисделла, малхбуза, делкъа, пхьуьйра а, масала. Ткъа до Маккахь болчарна, Хьабашехь болчарна, бусулба нахана царна хаа ма ца хаьа. Телефонаш ма яц, интернет ма яц, царна ца хаьа хӀинца. Цара беттанашкахь диъ ракаӀат дан дезаш долу ламаз шиш ракаӀат дина-кх. ТӀаккха хӀинца хьабаьхкина, хиъна, ламаз масех бутт хьалха дуьйна диъ ракаӀат дан дезаш дуй. А хӀокхара шиш ракаӀаташ ма дина. Ахьа цхьа ракаӀат кӀезиг динехь, ламаз юха дан дезаш дацара? Дара. Пайхамар, ولم يأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар цаьрга шайн ламаз юха де ца элира, بإعادة الصلاة, шайн ламаз юха де аьлла пайхамар цаьрга омра ца дира. ХӀунда? ДӀакхаьчна дацара царна, девзаш дацара царна. Цундела царна и тӀедоьжна ца лерира и хьукм. ТӀаккха уьш цунах къине озош бацара-кх уьш, къине лоруш дацара-кх цаьргара даьлларг. ЯлхолгӀа далил: ولما فرض شهر رمضان, Рамадан бутт кхабар фарз бина тӀебиллинчу хенахь, في السنة الثانية من الهجرة, пайхамар хӀижрат дина шолгӀа шарахь тӀебиллинера мархи бутт. ولم يبلغ الخبر إلى من كان بأرض الحبشة من المسلمين. Хьабаши махкахь бехаш болчу бусулба нахана и ца хиира тӀаккха. Генахь ма бу хӀинца санна, вай ма-аллара, интернет яц, телефонаш яц. Царна и мархи бутт, хӀинца кхаба дезаш тӀебиллина буй царна хезна дацара, царна хаа ца хиира, حتى فات ذلك الشهر, и бутт чекхбаллалц. И мархи бутт чекхбаьллачул тӀаьхьа бен ца хиира бусулба динехь мархи бутт тӀебиллиний. А мархи бутт хьан юкъара баьллехь, юха тӀекхаба дезаш бац. ولم يأمرهم بإعادة الصيام, и марханаш юха тӀекхаба пайхамар цаьрга ца элира. ХӀунда? Бусулба динехь стаг, цуьнга дӀакхаьчна доцун дела. Цаьрга дӀакхаьчна ца хиллан дела цуьнан хьукм. ТӀаккха дӀакхаьчна дацахь, иза цунна тӀедужуш дац, тӀедужуш дацахьа, цу тӀехь цуьнгара яьлла йолчу гӀалатлонна иза жоьпе озош вац. Я къине лоруш дац цо динарг. ХӀара дерриге Ибн Таймият къамел дара цо далийна, МаджмуӀул-Фатава олуш долчу цуьнан жайни чуьра, 22-гӀа том, 41-гӀа, 42-гӀа агӀон тӀера. Ялх далилаца кхуза кхо билгалдаьккхинарг хӀун ду? Адаман, стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза. ХӀокху хӀуманна хьокъехь дерг муьлхха хӀума хуьлийла иза, ширк хуьлийла иза, хьарам дерг хуьлийла иза, ваджиб дерг хуьлийла иза. Цу хӀуманна хьокъехь дерг, хӀара ваджиб ду хьуна, я хӀара ширк ду хьуна, я хӀара хьарам ду хьуна аьлла, цуьнан хьукм цуьнга дӀакхаьчна даций, цуьнан и девзаш даций, цуьнан и хууш даций, цуьнан цунах дерг хезна даций, иза цуьнан тӀедоьжна лоруш дац хьуна. Цуьнан и тӀедоьжна лоруш дацахьа, тӀаккха иза хӀунда ца дира ахь аьлла, АллахӀ и жоьпе озор волуш вац хьуна. Цо динарг иза цуьнан доьхна лоруш дац хьуна. И гӀалатло цо ламазехь динехь, мархангахь динехь, тавхьидангахь динехь, миччахь цо и динехь. Тавхьидангахь ламазехь гӀалатло дина, ламаз дохош долу хӀума цуьнгара даьллехьа, цуьнан ламаз духуш дац хьуна. Марха дохош долу хӀума цуьнгара даьллехьа, и марха цуьнан духуш дац хьуна. Тавхьид дохош долу хӀума цуьнгара даьллехьа, и тавхьид цуьнан духуш дац хьуна. ХӀунда? ХӀокху дерригенехь хӀунда духуш дац уьш? Цуьнга дӀакхаьчна доцун дела. Цуьнан бусулба динехь хӀара хӀума иштта дарий, хӀара ширк дарий, хӀара тавхьид дохош дарий, хӀара ламаз дохош дарий, хӀара марха дохош дарий, цуьнан девзаш ца хиллан дела. Цунах дерг цуьнан хууш ца хиллан дела, цуьнан и тӀедоьжна лоруш а дацара, и тӀедоьжна цуьнан ца хиллехь, тӀаккха бехке озош я къине лоруш цуьнан и дац. ХӀара дара вай таханлера дарс, кхунах кхетар чӀогӀа коьрта а дара. Ца кхеттачо юха а ладогӀий, дика кхунах кхета хьажар, хӀара вайна кху юкъахьа чӀогӀа оьшур долу, коьртачех долу, уггар коьртачех долу цхьаъ дара. ТӀаккха кху тӀехь тховсаьнна дерзадо вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.